Lo sinn ech op der falscher Dings. Oh nee, sou do. Well den Milde Hulk elo abonnéiert huet, hunn ech geduet, komm dann gees de einfach mol direkt live. Wat soll, wat soll deen, wat soll dee Countdown dann och? Also natierlech fir déi 6.000 Leit, déi ech elo schonn nokucken, ass et natierlech flott, wann een e bësse Virfreed verursaache kann. Laach du net esou blöd. Ja, Tina. Ja, nee, das ass okay. Accio! Komm, dat kucken se och missen Accio man an lo hunn ech de Schlëssel aus. Ah, do ass en dach. Wa ech er doch. Op jiddwer Fall dann en grousse Merci, ne? Also Accio. Milde Hulk. Accio hunn se gebraucht am am Stein der Weisen fir de Schlëssel ze fannen, ne? Also fir déi déi esou ee Schlëssel ze kréien, ne? War dat net Accio wou se do benotzt hunn? Nee, do sinn do ass en um Zauber äh, um, um, um Biesem hannendru geflunn. Ah ja, okay. Oh, ich hab mir gedacht, das ist Accio. Okay. Dat wier jo lame. Einfach 100.000 Schlësselen, déi do fléien. Accio, okay, hu mer gepackt. Ja, okay. Ah ja, en huet e gefaang wéi Schnatz, richteg. Ja. Wobäi et natierlech zimmlech lame ass, well Accio hätt natierlech äh, kéinten hëllefen. Mhm. Mee Accio, mat Accio häss de dach iergendeen da bei dech gezunn. Ah, dat weess de net. Wenn einem verfluchten Ziel Schaden zugeführt wird, hat hinzufügt. Oh. Stupor hat auf den Gegner selben Effekt wie ein Fluch. Ja, ech si schéin, ech si schéin op, op Flich gaang. Oh, réischt direkt hei alles gëtt hei geholl. Bam. Ech gi lo bei de Professor Fick an den Tuerm. Ech weess guer net, ob ech iwwerhaapt dohi wëll. Kuck mol, ech muss hei nach beschaffe einen Fokustrank, okay. Beschaffe die Zaubertränke äh, Maxima und Ideolus zum Test äh, zum äh, und testen sie zugleich, okay. Stell dir vir, dir gëtt e Fick do drop. Oh, ech mengen, ech ginn awer erëm erof. Nee, das ist gut. Äh, der Einsatz von Incendio entfesselt einen Ring aus Feuer. Oh, Ring of Fire. So, nee. finde die Schmetterlinge im verbotenen Wald. Oh, das duster. So, lo passen wir op hei. Lo passen wir op hei. Zack. Da kann een natierlech, kéint een natierlech och an Hogsmeade goen, fir äh, ze kucken, wat ee sou. Ech muss meng ech puer Saache fir Tränk kafen. Sou, lo hunn ech nach 4 Punkten, déi musse gutt iwwerlieft sinn. Komm, ech maan awer een op Schläichen, datt ech vläit manner schnell entdeckt gi beim Schläichen. Ech hu keen op Schläiche gemaach. Et sinn der och net vill, déi s du kanns verdeelen, et si just Den hei 4 schläicht Punkten. net, den hei deelt direkt aus. Ginn der direkt déck op d'Panz. Oh, fléiend mécht dat Spill bestëmmt nach méi Spaass. Da sind sie. Sie hat sich das nicht ausgedacht. So weit, so So, gut. Raum der Wünsch, wat gëtt dat Miss do? Willard, sie bekommt noch ihre Antwort zu den Schmetterlingen. Ja, also Ech géif Lumos gebrauchen. Déi Saachen, déi s de sou sammels, sou och déi chinesesche chinesesche Kaukkohlköpfe, déi si bestëmmt ganz praktesch, awer ech wäert déi souwisou erëm ni benotzen. An och Tränk, ech weechen aus. Wann ech net getraff ginn, brauch ech och keen, brauch ech och keen Trank dofir. Du bass e Fuuss, hä? Am Fong brauch ech dat do alles net. Ah komm, ech huelen e mol, well ech hunn jo scho e puer Skillpunkten ze vill. Komm, bestell mol bei Hausch und Arm. So, soss bestell einfach mol bei Hausch und Arm. Ja, dann dat och. Oh hei Flink, deen ass nach cool. Ech mengen dat ass och dee wous du soos mam Ausweechen. Lumos. Accio. Lumos. Aha. Sieh sich oh, das ich habe einer was an. gefunden. Ich habe was gefunden. Okay. Das kann am Ufank wirklich vill Skin. Schön nun. Duerno kaschten d'Punkten awer, kascht d'Skills awer e bësse méi. Incendio! Ech hu scho Videoe gesi wou richteg fett Spanne ronderëm lafen, awer sou richteg fetter. Okay. Ja. Sou Aragog-Style, weess de. Deen jo lo net sou grouss ass. Ass deen net sou grouss? Ech ja, ech hu awer géint scho géint géint an der Höhl hei géint Spanne gekämpft, déi sou grouss waren. Nee, net sou grouss wéi den Aragog. Den Aragog, also hallo? Moment, muss ech eng kucken. Ja, okay, ja. Ja, ja, scho bësse méi grouss. Ech mengen, du hues d'Filmer wierklech net méi an Erënnerung, he? Nee, et ass. Ich weiß, was das bedeutet. Eine Déi Prüfung meescht vun deene Merlins. Filmer, déi hunn ech eng Kéier gesinn an duerno ni méi. Wou ech se gutt fonnt hunn an ech net weess, firwat ech se net nach eng Kéier gekuckt hunn. Ech mengen, ech misst mech villäicht nach eng Kéier dohinner sëtzen an se all kucken. Sou en Harry Potter Marathon. Oh. Hallo? So. Gibt's einen gemütlicheren Ort als Hogsmeade? Du muss net ëmmer soen, dass et kee méi gemittleche, eng méi eng gemittlech Plaz wéi Hogsmeade gëtt. Net all Kéiers, wa mer dohi ginn, 't ass ok. Bitte sag mir, du eine Antwort für mich zu den Schmetterlingen. Hallo, Miss Willardsey. Was ist passiert? Hast du sie gefunden? Sie führten mich in den Wald ja, und gut, enthüllten einen auch lo Schatz. sollten Oh, Experima schön. Exper Ich bin froh, dass du für deine Mühen Expelliarmus belohnt wurdest. benutzen. Vielleicht kann ich mich eines Tages dazu durchringen, in den Wald zu gehen. Fürs Erste bin ich einfach froh Ah, zu wissen, dass okay, etwas so verursacht auch Schönes Schaden. dort wartet, Okay, falls na ich gut. mich traue. So. Tina. Tina, du stéiers mäin entspaante Stream. Oh, ech kann och goen. Tina, houscht du nëmmen, houscht du nëmmen. Alles gutt. Hm, hei stinn ëmmer sou Feierschosselen an ech bilde mer ëmmer an, dat géif eppes bréngen, wann ech déi ufänken. Ech hunn schon en Talentpunkt fräigeschalt. Oh, ech hunn schon en Talentpunkt fräigeschalt. Oh. So, wat hu mer dann hei? Ja, das ist gut. Den machen wir. So, wo hun ich da lo hei? Ich muss irgendwo dann noch so ein... Ähm, oh, das ist bei Level 16. Das war nicht Eulenpost. Nee, das war nicht Eulenpost. Sammlungen. Da spielen wir allen drei Hogwarts, oder wie? Zwee. Ah. Tierwesen? Vielleicht bei Inventar. Okay, Professor ah. Sharp. Schatzkarte mit fliegenden Kerzen. So, du, das ist doch das richtig. So. So, bei mir ist mein ganzen Inventar, mein ganzes Inventar ist irgendwie idle. Ist das normal? Ja, wenn du Sachen verkaufst. Nee, och Tier, ah, okay, gutt, Tierwesen hunn ech dat nach eng. An Auftragsgegenstände, dat ass eidel. Notizen, ja, okay, dat ass net eidel. Ressourcen och net. Ja, nee, ech weess net, war elo. War halt erëm Quatsch, wou ech gezielt hunn. Hm. So. Do komm ech net weider. Äh, ech weess elo net méi, wou déi Bréck do war. Kampfarena der dunklen Künste. Na, kuck un. So, guck mal, do ass eng Bréck. Muss irgendwo bei enger Bréck sinn. Und do ass eng Do Bréck. sinn nach, do, do ass nach irgendwo eng Truh. Wéi komm ech Do ass an lo déi? weider keng Bréck. Muss ja dann do irgendwo sinn. Entweder do oder do. Oder ass vielleicht nach hei ënnen irgendwo? Kann och sinn, dass da ënne war. Do ass an eng Bréck. Da ass en auch Brücke. Ech gi mol kucken. Dat kucke mer eis lo mol genauer un. So, ich nehme mal die do. Erstmal die. Du jo lo Biesen. Da kënne mer, da kënne mer dat schéin ofgrasen. Ja, ja. Auf, auf. Mich ruhig Das um. Auf, auf, Mutter von Hogwarts. Kartoffelbrei. Draco dormiens nunquam titiliandus bedeutet kitzle niemals einen schlafenden Drachen. Oh Gott. Was hast du diesmal für mich auf Lager? Kann gefahrenlos gekitzelt werden. Ech hu kee Kitzelzauber, ech hunn awer hei Kraaftszauber. Bam. Et muss méi Latäin geschwat ginn. So, nun? Hä? Mhm, wonnerbar. Ja. Damit wäre das erledigt. Du hues nit eng Säit, ech gesinn dat dach. Level 16, do kann ech am Fong e puer vun deene Saachen hunn, déi ech nach fonnt hunn. Sou, huet wien schon iergend een de Video gekuckt? Jo. Du hues bestëmmt mäin Hogwarts Video nach guer net gekuckt. Deen haut erauskomm ass, mengs de? Deen ass net haut erauskomm, deen ass virun der Vakanz erauskomm, du Aarsch. Aua. Ja, da weess ech et net. Nee, dann hunn ech e wahrscheinlech net gekuckt. Ech muss awer fairerweis soen, ech hat virun der Vakanz hat ech ze dinn. Mhm. Ja, an zwar selwer Hogwarts gespillt. Mhm. An owes schéi Reklamme gekuckt um amerikanesche Fernseh. Dat ass richteg. Ah ja. Bis Mike, so sinn se. Ja. Gutt, ech lafen zwar elo hei net mat, mat enger Mask ronderëm. Na kuck, lenkt en of. Mm, doran ass se gutt. Wëll net driwwer schwätzen, dat ass em onangenehm. Ja, mir wier et och onangenehm. Also. Ah, Ja, dat kann ah, engem ech schon mol kuck, ech kuck onangenehm mir, sinn. ech kuck mer dunn un. Gutt. Ech sinn awer plakeg dowährend, ass dat ok? Dat ass, dat ass mir egal. Hä? Kanns och Dat een hat derbäi elo domat klappen. ze dinn. Ja, Tina, ech wäert de Video wahrscheinlech esou schéi fannen. Oh nee. Also. D'Freed och nach. Also dat do ass, ach dégueulasse. Ähm. So, do missten iergendwou fléiend Käerze sinn. Ech mengen ech gi erëm. Ja? Fléiend Käerz. Ass mer ze doof. Oh. Ja, verständlech. So. Komm, ech lafe mol ronderëm wéi e Vollhonk mat der Ritterrüstung. Dat mëss de souwisou schon. Oh, oh, Shots were oh. fired. Wow! Pardon. Nee, ech kann dat net ze verhonzen. Ech kann da net hei mat der Ritterrüstung ronderëm lafen. Mee hei sinn awer keng fléiend Käerzen. Was soll das denn? Tja. Ech lafe léiwer mat dem dämlechen Hutt Soll ronderëm. dat do esou wäit ewech sinn? Waart emol. Ech muss mol déi Déngens nach eng Kéier kucken. Inventar. So, wat hunn ech da fir Opträg? Wou muss ech dann hin? Oh, besuche den Flugunterricht. Mm. Ja, sich ginn ech äh, Depulso léieren. Ah, ich hab misse, ah, ich hab misse Lumos uwenden, oder? Warte mal, dat ass mengen ech awer hei. Ech mengen dat ass awer hei. Oh, do muss ech nach aner Saache maachen, ier ech dat ka maachen. Solle mer mol kucken. Ja, ginn ech awer als éischt fléien. Hallo liebste Apollonia. Würdest du dich mit mir beim Picknick anschließen? Ich weiß, dass du hervorragende Pastete aus Cornwall fast so sehr magst wie einen guten Krimi. Moment, war dat fir Schüler verbueden an der Nuecht heibausse ronderëm ze lafen? Lumos! Verzauberte Kerzen? Aha! Wohin mögen die führen? Ich hab das Rätsel gelüftet. Des Rätsels Lösung. Die Kerzen scheinen den verbotenen Ech muss elo dee Markéierpunkt do ewech maachen, well dat, Oh. das, das geht so nicht. Das macht mich nervös. Nervös macht mich das. Nervös. Rasen der Flugstunden, ne? Okay, wat mëss mat deene Kerzen? Na, déi féiere mech äh, irgendwou hin. Ech sinn op der Sich no engem Schatz. Nuets duerch de Okay. verbotenen Wald. Ah, ja. Alle nehmen sich einen Besen und dann fangen wir an. Und da gëtt gekiert. Dat wier jo enttäuschend. Der Schatz muss in der Awer Nähe ouni sein. Zauberei dierfen ze benotzen. Ja, Ein ja. Picknick Einfach im mat der verbotenen Hand. Wald halten. Ich habe ein Händchen für Schätze. Schon Schatz fonnt, schon Schatz fonnt. Hurra, hurra, hurra. Oh, Pilze. Pilze gibt es hier. Falsches Universum. Komisch, wie die op die- So, wat hu mer elo nach? Nee, net Karte. Aufträge, sou. Finde, ja okay, restliche Hausmarken, dat kennt nach e bessi daueren. F beschaffe und teste eine Venemosa Tentacula. Professor Garlic möchte. Dat ass och witzeg, dass dass déi fir ähm, fir Dings hei, fir Kräuterkunde, Kräuterkunde. Professor Garlic heescht. Ja. Garlic, Tina. Sou wéi Knuewelek. Verstees de? Witzeg! Witzeg. Ech kann e bëssen rusumen. Hoch! So, sinn nëmmen ech der Meenung oder wierkt e Biese mega ongemittlech? Ja, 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 unbedingt. Dat ass dach, also do kanns de virun allem. Wéi schnell s de do einfach kanns eroffalen. Ja, mee wann s de, stell mol vir, du sëtz do déi ganz Zäit drop, du sëtz da mat deem ganze Gewiicht do drop. Ja, du hues da wéi sou e Suedel, deen einfach, wéi wann s no Joren déi éischt Kéier erëm op engem Vëlo sëtz. Einfach Schäiss. Mein Handbuch wird mich durch diese Aufgabe führen, aber meine Karte könnte dennoch nützlich sein. Ech brauch einen eigenen Besen. Zwar eng hallef Minutt um Biesen, war schon, äh, schon maulten. Ja, déi Bieseme fir Quidditch, déi hu hannen nach déi Féiss, äh, Stütz, Foussstützen do, ne? Jo, et wéinst dat, fir wéinst e bësse kënnen ofzestäipen. Ja, mee déi normal Biesem, déi hu jo guer näischt. Nee, déi hu näischt. Dat sinn einfach do, äh, E Bengel. Du kriss einfach d'Prostata ënnersicht währenddeem. Ja, dat ass wouer. Das ist einfach Scheiß. Du, du verstümmels einfach d'Kanner. Oh Mann. Mee das awer esou. Mhm. Ma. Mhm. Mhm. Ech mengen, ech muss an Hogsmeade. Ja, dat a virun allem, ech, ech hat esou Schiss einfach erofzefale vun dem Déngen. Die magische Rübe. Samen und Dünger. Ja, do muss ech hin. Ech gi mol bei hie kucken. Ma. Huren. Du Huren! Also. So. Okay, d'Fléien hei ass och wéineg spektakulär, muss ech awer elo soen. Do sinn Tentakelen aus dem Waasser komm! Oh, ja, Manchmal ja, ja. führen alle Wege nach Hogsmeade. Wat, wat war da lo mat sengen Ae lass? Auf geht's, auf geht's. So Leute, ich brauch Samen. Samen. Ich brauch so Kräutergedöns. Glaube ich. Hallo, ich bin gleich für Sie da. So, Flussgrassamen, Knöterichsamen, Malvenkrautsamen, Schrumpf. Äh, nee, Schrumpelfeige. Dünger? Hey, Dünger kann ich mal kaufen. Lassen Sie mich bitte wissen, wenn ich Ihnen sonst noch helfen kann. Ja, das ist net dat, wat ich mir do virgestallt hunn. Knöterich huelen ech och emol mat. Keng Ahnung, wat ech domadder soll, awer Knöterich hu mer mol. Okay. Niemand kann behaupten, meine Ech Regale zeréck an wären leer. d'Schlass. Ech porte mech awer elo. Da muss ich, da muss ich an. Ah, nee, warte, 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 warte. Ich muss noch zum, äh, zum, zum Zaubergetränkegedöns. Zu dem muss ich auch noch hin. Hurtig, hurtig. Hunn ech net nach? Hunn ech nach nach nei Géigestänn kritt, oder? Oder täusche ich mich? Ah, déi Bréck gëtt vu Magie äh, oprecht gehal. Hm. Dat wousst ech net. Das wusste ich nicht. So. Komm. Oh, Danke nochmal für das Liefern dieser Tränke an Madame Lawang. Hat ja, mir viel Zeit und Ärger erspart. Tun wir dann halt. Ah, ech hunn och ganz random lech Kéiers den Hogwarts Express hei äh, laanscht fueren gesinn. Eine weise Entscheidung. Vielen Dank. Ah fuck, war Maximatrank. Nein! Ach, Ich hoffe, wir sehen uns wieder. Bis bald. Ah. Ja, dat ass wann ee blann keeft, ne? Okay. Bon. Bon. Ah, gutt. Ah. Ja, merci, do kréie mer e Punkt ofgezunn. A war mer zu. Oh Gott. Ech gi mol an d'Gewächshaus. Do soll schéi si, gëtt sech gesot. Mir ass kal. Sie können sich ja gar nicht vorstellen, wie umständlich das Reisen vor Flohpulver war. Sou gutt geflu war dat och net. Ech hu Shift an Space gedréckt, méi hunn ech net gemat. Wéi geet mäi Spill net un? Professor, wie kamen Sie dazu, Kräuterkunde zu lehren? Nett, dass Sie fragen. Ich hatte schon immer eine Vorliebe für Pflanzen. Daher ist meine Arbeit hier ein wahr gewordener Traum. Nach meinem Abschluss bat man mich, für meinen ehemaligen Kräuterkundeprofessor einzuspringen. Er hatte nämlich einen kleinen Unfall. Er war sicher untröstlich. Aber für Sie war es ein Glücksfall. Nun, er hat sich nie wirklich um die Pflanzen gekümmert. Das konnten Sie spüren. Sie wären überrascht, wie scharfsinnig eine Pflanze Oh sein kann. nein. Jedenfalls begann der Ärger, als er eines Tages einen Wiggenbaum anschnitt. Zu seinem Pech verbarg sich in den Blättern ein Bowtruckle. Sie erinnern sich sicher an die wunderbaren Geschöpfe, die einem Zweig ähneln. Der kleine Kerl stach dem Professor ziemlich Ah, heftig in die Schwitz, da Augen. lutscht er das Das war schön. sicher schrecklich. Für den Professor vermutlich auch. Und da haben Sie als Professorin für Kräuterkunde übernommen? Nicht ganz. Nach drei Wochen im St. Mungo Hospital erlangte er ein klein wenig Augenlicht zurück. Er bestand darauf, ins Gewächshaus zurückzukehren. Innerhalb einer Woche hat er, angeblich aus Versehen, einen chinesischen Kaukol getreten. Und schwupps war er wieder im St. Mungo. Ech géif mär elo een Nimbus 2000 sichen. Nee, dee Er tat mir natürlich leid, aber ich wage zu behaupten, dass ich mehr Mitleid mit dem Kohl hatte. Nach seiner Entlassung hatte sich seine Gleichgültigkeit gegenüber Pflanzen in Professor Verachtung Weasley huet verwandelt. mech grad Er verlor op das bisschen meng Geduld, das er noch Plaz hatte, ageluet, mit einer wou ech kee besonders gesäit. temperamentvollen Zu Venemosa Professor Weasley Tentacula mat mer vir. und, tja, die daraus resultierende Beurlaubung dauert Fäerdeg bis ass. heute an. Wann fäerdeg ass, ass Ron mäin Urenkel oder sou. Ich bin froh, dass alles so gekommen ist. Und Sie jetzt Kräuterkunde unterrichten. Sehr lieb von Ihnen. Ich liebe diese Gärten und helfe meinen Schülern gern beim Wachsen. Es war schön, mit Ihnen zu sprechen. Einen schönen Tag noch. Oh, und nicht vergessen, seien Sie nett zu Wiggenbäumen. So, ech war mol e bësse mat der, mat der Professor Garlic poteren. Flirten. Poteren, du Aarsch. So, ech, ech äh, ginn elo mol bis an Hogsmeade. Oh, ich habe neue Handschuhe gefunden. Dann géing ech e puer Saachen verkafen. So. Folge den Schmetterlingen. Ja, dat ass deng äh, Horroraufgab. Uh. Kee Problem mat Spannen, awer Schmetterlingen, do äh, lo halt op. Ja. D'Spannen. Fokustrank. Spanne fléie och net. Beschaffe die. Beschaffe und teste einen Fokustrank. Ah, dach. Edurus an Maxima. Haha, ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Den Maxima-Trank, dee brauch ech och nach. Mee hei, äh. Kann ech mer nach keng. Ech hunn, ech kann mer nach keen Biesem kafen. Dach. Wieso net? Boah, ech weess net, vläit ze deier oder sou. Da geh doch kucken. Okay, da muss ich awer hei eng Kéier an Hogsmeade kucken, wou wien hie Biesem kritt. Du bass och Oxmead. Hogsmeade. Schwaarz. Wou kréien ech dann eng Venomosa Tentacula hier? Pippins. Lo hëllef mer dach. Ja, ech weess et net. Also ech wëll elo mol wëssen, wou ech, wou ech äh, Biesemen hierkréien. Ech géing jo elo soen, ech misst déi ziichten, awer. Ah, hei Sportbedarf do wahrscheinlech. Awer äh. Boah, d'China soll mol ophalen esou ze fëmmen. Tina, hal op mat fëmmen. Au. Ah. Äh. So, wat hu mer hei? Diptam. So, setz mal Knöterich. Awer. Mhm. Du bass och e richtege Knöterich. Ah, guck, ich kann den Maximatrank selber herstellen. Ah, toll, ich muss 30 Sekunden warten. Ah, da kann een an Tëschenzäit sech jo ee klappen oder sou. Dat heescht, du kanns och an der Tëschenzäit net vum Dësch ewech? Dach. Mä wat soll ech dann an 30 Sekonne man? Ja. Dee Schäissdreck do. So, wou ass lo, wou ass lo de Päiperlek? Ah, do uewen. Dat sinn nach keng Päiperleken, dat si Bicher. Die Katje noch nie so. Oder? Pflanzen gesehen. So, wat hu mer elo? Maxi. Ah, den Déi flitt dobaussen. erhéichten Damage. An dat do ass e Fokustrank. Reduziert die Abklingzeit für Zaubersprüche des Trinkenden. Okay. Sie haben. Dat war kee Päiperlek, dat war tatsächlech einfach just e Buch. Ech fakelen de Raum der Wünsche of. Bam, bam. Boah, geil, da kanns de spammen. Oder? Dat ka richteg, dee ka richteg grouss ginn, den Raum der Wünsche, hunn ech gesinn. Ah, ech mengen, dat ass vläicht am Kampf net, äh, net am Kampf, se geet dat lo sou. Okay. Awer cool. Jo, jo, dee gëtt grouss. So, Verteidigungstrinken erhöht. Hm. Oh, ich, sehe, ich, ich bin ein Steinmensch. Beschaffe die Zaubertränke Maxima und Edurus und teste sie zeitgleich. Ja hunn ech dach grad! Alter! Ah, te oh nee, teste sie zeitgleich! Nee, béid mateneen heescht dat! Oh, du Huren! Ja, toll. Do brauch ech eng Sumpfkrattlerzunge. Ja, gutt. Dat ass natierlech uerg. Mich vläit iergendwéi bei de Sumpf oder sou goen. Do fannen ech dat vläit. Ech déi Viecher do platt man. Tina, ech weess lo wat ech d'Bom froe fir wat ze kafen. Ech hunn lo mol Präisser fir Matratze gekuckt. Ja. Et gëtt eng Matratz. Mhm. Dat hunn ech lo net gesi kommen. Mhm. Et gëtt eng Matratz. Et gëtt eng Matratz. Ech hu mer d'Präisser ugekuckt fir Matratze. Wann s de iergendwéi eng anstänneg Matratz wëlls, bezills de 400, 500 Euro op d'mannst, ne? Was haben Sie jetzt vor? Oh. Éischter nach esouguer 6, 600 Euro. Ja, dat ass net billig. Ausser du gees bei Ikea, mee ech wollt lo keng Ikea Matratz huelen. Nee. Well bei Plumart do sinn d'Matratze souguer, do pass, also do sinn d'Matratze souguer un däi Gewiicht ugepasst. Ja, mee dat An ob s de vill sollst dat net schweess oder souwisou? wéineg schweess an. Nee. Sollst dat net souwisou? Bei Ikea ass dat egal, do kriss Ja, eng Ikea, Matratz. ja, mee. Do hu se, do ënnerscheeds de virun allem ob et haart, mëttel oder mëll ass. Ja, ech weess, mee ass net souwisou, dass du wann s eng gutt Matratz siche gees, dass du ëmmer ass. Ja, ech war ëmmer just Ikea gewinnt, Ikea a Roller. An elo ginn ech mer mol eng Kéier bei Plumar eng Matratz sichen. Well gutt schlofen ass eng Konscht. Oh, hoho, ja. Kéints direkt Werbung fir se man. Kann das sein? Dat ass Eine dann ëmmer Prüfung nach Merlins? Schäiss, awer ech si mer net sécher, ob ech net éischter sou eng deier Matratz kafen an d'Bett tauschen. Net dat ech lo eng 1,80 Matratz kafen an ech kafe mir herno ee Bett vun 1,60. Ja, ass natierlech dofir. Ja. Oh, Huren! Oh. Dat hunn ech gesinn. Sou, ech hu 4788 Gold. Wéi eng Wiesen kann ech mer da leeschten? Also ech verkafen ech mol e puer Saachen. Da wäre selbst Merlin stolz. Ech net alles wann ee verkaaft. Ech hunn nach ëmmer kee Bild. Revelio. What's this? What's this? So. 6000 Gold. So. Mann, kascht jo näischt. Ein komfortabler Besen. Protego. Okay, ech verstinn, dat ass just den, den Design, deen aner ass. Ah jo, ech hu gesinn, du hues de Glutsprint-Besen geholl. Mhm. So, ech hunn eng Zong. Ui, ee mat Mondrakéitenbesen. Kreuzspinnenschütze. Ui. Schütze? Schütze mat Gewier, aber. Oh, Herr. Fuck, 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 fuck. Dieser Artikel, du ass wéinstens e Suedel drop. Oh doch. Déi gesi schon gemittlech aus, muss ich elo soen. Ich kam keine Sekunde zu früh. Oh. Ja, dieser Artikel ist von höchster Qualität, so wie es besteht. Ja, kaufen. Kaufen, kaufen, kaufen. Wat fir en hues de geholl? Äh, en Eiberweberbesen. Den huet sou eng kleng Lanter vir. Fand ech süß. Am Fong kann ech se och all, all kafen einfach. Jo gutt, wat der dat bréngt, weess ech zwar net, awer kanns de maachen, jo. Ah, da kann ech ëmmer, kann ech de Biesem un meng Ausrüstung upassen. Okay. Du, Mike, weess du vu wéi engem Dénge meng Grafikkaart ass? Incendio! Ass dat AMD? Vu wéi engem Déng? Expelliarmus! AMD huet méi iergendeppes aneres. Mee deen huet jo nach besser Biesem do leien, wisou bitt de mer déi dann net un? Ass AMD meng Grafik? Ja. Wisou geet et net? Mir ass normal net gaang, ech hun emol hei. Ja, Jo, ech hun gegoogelt an jo. Jo, an den éischten Tipp koum, Grafikkaartentreiber aktualiséieren. Jo, ok, krass. Aktualisieren. Jo. Krass. Tina, dee soll een ëmmer aktuell halen. Ëmmer. Besiege 20 Spinnen. Die können mir gar nichts, die Spinnen. Ich bin ein Fluchdude. Ich mach die all platt. Oho, welch angenehme Überraschung. Okay. PC ass och aktuell. Jop, hunn ech grad gecheckt. Confringo! Accio! Levioso! Incendio! General Clock, ah ja. Daytime Lumos. Drinking. Voll Daytime. Sehr roueg. Ah, mat Lumos, ech wosst et dach, ech wosst et dach. Lumos. Sehr gut. Kommen Sie her. Schön. Sehr, sehr schön. Ech hunn fir dëst Joer nach näischt vun der Fuesent gemierkt. Oh, Sinn Merde, ech hunn Multistream net mol enttäuscht. Ech hoffen, et huet kee Ech wäert geschriwwen. neu starten. Ech hoffen, et huet kee geschriwwen, well ech hat just de YouTube-Chat un. Lumos! Merlins Prüfungen kriegen mich nicht klein. 352 Karim is now following. Dankeschön. Salut, wéi ass et? freet den Karim. Ah, dat gesinn ech och elo. Jo, an, an, a selwer, a selwer. Hei ass et wonnerbar. Muer geet et erëm schaffen. Dat heescht hei nach e bëssen Hogwarts genéissen. Nee, oh Gott! Nee, falschen Dings! Hoppla! Sinn net méi sou am Kampf dran. Expelliarmus! Confringo! Ah shit! Dat Kämpfe war haut och besser. Ech hunn méi sou mam Ausweichen. Ech muss da nochmal reinkommen. Wieso gëtt mer dann hei... Ech weess net, also irgendwie gëtt mer dat net... Ech muss, ech muss den Dings am A behalen. Athena ass raus Chat lo. e bëssen am A behalen. Irgendwie gëtt mer dat do net richteg ugewisen. Moien, ech sinn erëm do. Moien. Hallo. Hallo, hallo. Lumos. Sou. Ah dach, elo gëtt et ugewisen. Ech fannen et déck cool e live op Lux ze héieren. Wéi fënns de d'Spill? Sinn nach am gaang ze iwwerleen d'Spill ze iwwerleen d'Spill ze kafen. Ech fannen et mega, ech feieren et mega. Et ass mega mega schéin dat dat alles esou ënnersichen ze goen. Wann ech elo nach e bëssen Reklamm an eegener Saach duerf maachen, da kanns de eng Kéier op mäi Youtube Kanal kucke goen, do hunn ech en Video zum Spill gemaach. Kanns de deen, kanns de deen och eng Kéier ukucken. Ech fannen ass ganz gutt gelongen, well ech hu selwer driwwer gelaacht. Ech weess net ob ech mech selwer einfach nëmmen immens witzeg fannen oder ob, äh, ob et einfach, ob et insgesamt witzeg ass. Awer äh, kanns mer jo da soen, ob s du et och witzeg fënns. Ah dach, deen hat ech awer gesinn. Deen hat ech jo natierlech gesinn, dee Video. Natierlech huet en ee gesinn, Mike, héiert da. Ah nee, Quatsch, nee, nee, ech wëll elo hei net, ech wëll elo hei net léien. Nee, ech hunn en net gesinn. Du has mer just vill dovu gezielt. Mee wat awer elo, wat ech awer elo muss soen, ginn, mëttlerweil ginn et awer zimlech vill lëtzebuergeschsproocheg Streamer. Jo, et ginn der op jidde Fall méi. Et ginn der méi. Jo. Soubal ech geplënnert ginn sinn. Gi sinn, jo, gi sinn, net, jo. Geplënnert sinn. Geplënnert gi sinn, mhm. Äh, Geet nach ëmmer net. Da freeën ech mech. Géing mech och iwwer en Abo freeën, also op Youtube ne. An de Kanal am A behälls, do komme lo déi nächst Deeg kommt kënnt relativ vill Content drop. Ech hunn haut eng jett Video fäerdeg gemaach. An dowéinter brauch ech lo e bëssen Entspannung. Ech fléien och hei grad einfach duerch Hogwarts ouni ouni Zil, einfach well ech et grad schéi fannen. Oh Merde. So. Äh, ech teleportéiere mech awer lo enk an de Raum der Wünsche. Eintracht Pfützensee! Wat ass dat da fir een? Eintracht Pfützensee. Schéin. Ja. So, Raum der Wünsche. Jalla. Ähm. Nee, ech hu mer, ech hu mer iwwerluet, d'Wunneng huet e grousse Stauraum, dee sou am L, sou halt ëm den Eck geet, ne? An ech hu mer iwwerluet, ech maache mer do sou eng kleng Gaming-Kummer doraus. Mhm. Déi Ech kann hu mer ech elo mol e puer schéin, Knöterichzweige geholl. déi kann ech schéi bëlleg iso, also bëlleg isoléieren, schéin einfach isoléieren, well se net ganz grouss ass. Gëtt zwar wahrscheinlech relativ waarm do dran, awer. Oh Gott, de Fokustrank dauert eng Minutt. Sou, ech hunn eng Minutt Zäit. Mir kënnen iwwer wichteg Saachen am Liewe schwätzen, wärenddeem mer kucken, wéi mäi Fokustrank braut, well ech virdrun ze domm war, fir zwee Tränk mateneen ze benotzen. Hoppla. Jo. Hunn ech net iergend e witzegen Aspiller hei, deen ech an der Tëschenzäit ka man? Du nennst mich Spitzkopf? Ey, mee de Stream ass schonn en vollen Erfolleg, gell? Also de Karim huet hei huet e Follow do gelooss, de Milde Hulk huet huet abonéiert. Also wat wëlls du méi? Dass Hogwarts Legacy geet. Geet nach ëmmer net. Nope. Gutt, dat ech dat net bezuelt hunn. Ech wär elo scho sauer. Ech wier och sauer, wann ech et net bezuelt hätt. Ech wëllt jo awer spillen. Dat muss awer goen. Ech hat dat virdrun och eng Kéier. Ma ech hu lo gelies, verschidde Leit loossen et einfach lafen, bis et geet. Okay. Jo, dat maan ech och op der Toilette. Et war net de Fokustrank, et war de Maxima. Oh, wunderbar. Sou, lo, oh, Gott sei Dank. Ech hätt virdru scho kéinte fäerdeg maachen. Ah jo, War alles, gutt, war ech alles muss den umsonst. Optrag fir ee maachen. War Okay, alles gutt. umsonst. Schön. Mega Power Trank, ah, dat ass de beschten Trank. Mach ëm eppes Do ass och eng Truh. Ech fannen dat gutt, dat en an hire Geschäfter einfach een Truhe plëmmt. Ja. Einfach mol d'Leit beklaut. Ja. Mee ech wëll, ech wëll lo Wingardium Leviosa léieren an dofir brauch ech eng Venemosa Tentacula. Beschaffe und teste eine Alraune gegen mehrere Gegner. Ah, sou. Moment. Moment, dat heescht. So, wou schéckt hie mech do hin? Ah, et geet. Okay. Ah, ech hu schonn eng Venemosa Tentacula. B. Awer ech muss eng. Wird freigeschaltet durch den Kauf von Alraunensamen beim Wasserwegerich. Okay, wéi. Wasserwegerich und Knollenblätterpilze. Wéi benotzen ech de Biesem? Wéi ruffen ech deen? Tja, dat wéilts du wuel gär wëssen. Ja. Tja, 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 tja. Et geet. Schonn eins iwwer. Ja. Hallo! Auswählen, ja. Schön. Wou, wou, äh. Wou kréien ech da lo? Moment, ech muss ja, muss ja lo eng Kéier kucken. So, also. Alraune. Alraune muss ech fräischalten. Wird freigeschaltet durch den Kauf von Alraunensamen bei Wasserwegerich und Knollenblätterpilzen. Pilz, Knollenblätterpilz. Bei Wasser? Wasser, Wasserwegerich und Knollenblätterpilz. Was, Wasserwegerich und Knollenblätterpilz. Ass dat eng Plaz? Kann ech net fléien? Dat ass eng Flugsverbotszone hei. Puh, du hues mech net gesinn. Ech maache mech bis schnell onsichtbar an da war ech ni do. Da kann ech dech looten. Wou ass Wasserwegerich? Fort. Upper Hogsfield. Hei nach der Bréck ass och nach eng, dat weess ech. Lower Hogsfield. Nee. Ech well elo googele goen, hal op. Feldcroft? Irondale? Bainborough? Kann ja esou wäit ewech sinn. Oder heescht d'Geschäft esou an Hogsmeade? Wat mol? Was ass dat do dann? Ech verstoen näischt. Nee, ech weess Das ist die net, keng magische Ahnung. Rübe, do ass et net. Der alte Narr, Schnabel und Brut, Besenknecht sonntags, Sonntagsstaat, Madame Snellings Lockenporium. Mill, Mill the Hulk hat Contributes to Ollivander. Cults Totems erhalten. Schriftrolle. Eberkopf. Drei Besen. Zonko Scherzartikelladen. Platz von Hogsmeade. Cyprians Söhne. Jo gutt, lo weess ech nach ëmmer net wien de Biesem rifft. Honigtopf. Oh, do ass en dach, de Wasserwegerich und Knollenblätterpilz. Ech hunn e fonnt. Äh, ja, da muss ich eng kucken, wien. Äh, oder ass dat mat Tab? Ja, dat mat Tab. Ja, dat, dat weess dach keen. Wat weess keen? Wéi een déi Biesem benotzt. Hues du grad Tab gedréckt? Hä? Hues du grad Tab gedréckt? Ja, Tab, mee da geet dat Déngen. Du hues Tab gedréckt an du soos, do ass et och net. Auf Interessant. geht's nach Hogsmeade. Oh, do! Oh, wéi domm! Oh, Tab, do ass et och net. Okay. Ja, dat ass awer Tab nach. Do gëtt nach den Hippogreif a sou Reitmount. Cool. Cool. Sou. Revelio. War schon guer net. Aber Vorsicht, wir wollen, dass sie lebendig rauskommen. Ah, so Schmetterlingbild. Oh, hei ass eng Truh, déi dech beobacht. Da waart. Ja, schnell onsichtbar man an dann zack. Lo gëtt se geloot. Sie ahnt von nichts. Zack, do hu mer se. 500 Gold! Oh, déi, déi äh, kräischen och dono ganz traurig. Schon eng Halbmondbrille kritt. Wat dann? Ech fannen déi Dialoger sinn ultra laang einfach. Oh, Tina, dat ass e Rollespill. Hallo, Verzeihung, ich bin Oh, etwas dat durcheinander. Spiel, Ich ja. musste einige spuckende und kneifende Pflanzen tadeln. Wow. Das kommt wohl davon, wenn man mehr als vier in einen Topf setzt. Ach ja, Ja, mee Beatrice Green ass der ja awer- Name. Aber Sie dürfen mich That's the Madame thing Green about a nennen. Rollenspill. Willkommen bei Wasserwegerich und Dat ass awer, Knollenblätterpilz. dat ass awer den, Stoßen Sie die Alraunen nicht an. Wenn es nicht ständig Dat ass awer Bedarf an wichteg un engem Gegengiften Rollespill, gäbe, dat een müsste ich Dialogen nicht so huet. viele von den süßen Kleinen führen. Ass dat sou? Außer natürlich für Ja. Flöche und nun ja, Dat ass awer wenn sie dat, wat e versteinert Rollespill wurden, sind sie ausmécht. natürlich auch richtig. Okay. Stoßen Sie bloß nicht die Alraunen an. Bei einer Entwurzelung fallen sie als nächstes tot um und ich bin nicht in Stimmung, das aufzuräumen. Hier ist jemand gestorben? Ja, ein Glück, dass es nur einer war. Nun denn, wie kann ich Ihnen helfen? Ich sehe mich einfach etwas um. Na gut, sagen Sie Bescheid, wenn Sie etwas finden. Ja, ja, Was gucken wir mal, verkaufen wat Sie hei hier? do kafe gëtt. Na dann, schauen wir doch mal, was ich im Sortiment Candy habe. Pork Samen Belly. der chinesischen Kau äh, des chinesischen Kaukohls. Alraunensamen. 800! Na, sag mal! Ihre Sachen sind bei mir sicher, bis sie verkauft Da sind werden. ich pleite. Dann müssen Sie sich mit Geld begnügen. Okay. Oh, ich freue mich immer, wenn ein junger Ja, Mensch einen was ich awer klugen eppes Kauf tätigt. Positives, also, also ech wéilt gären eppes, ähm, ech muss eng Kéier vu hier vu ufänken, ech weess net, wéi ech dat formuléiere soll. Looss der Zäit. Eppes, wat mer besonnesch gutt a Vigas beim Iesse be be gefall huet, dat war hir Ranch-Zooss. Ech hat déi gär. Dat léisst sech dach bestëmmt iergendwou kréien. Ja, ech kucke mol. Oder selwer man. Kobolde verjagt haben. Ranch Dressing, ne? Gibt's einen gemütlicheren Ort als Hogsmeade? Da misst dach och iergendwou sou Schmatterling sinn. Rezepte. Revelio. E Schletter Schmetterling. Vläit hannert dem Gebai. Pfifferling. Dee war, wat war dat da lo? Ech weess et net. Ech hu mech dat och grad gefrot. Ech sinn nach ëmmer zimmlech midd. Dat war onangenehm. Dat war richteg onangenehm. Ja. Deet mer leed. Deet mer leed och un déi Leit, déi nokucken. Deet mer leed. Levioso, Accio. Ah, 125 Gramm Mayonnaise. So, dat war Nike 500 Gold. Petersilie. Petersilie. Ech weess net, wou dee Schmetterling ass. Ah, ech duerf hei net fléien. Hei duerf ech fléien. Hui! Sou, fléie mer mol duerch e puer Loftballonen. Puff! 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 Toll, richtig toll, du. Super! Oh, schon Duerf fräigeschalt. Dat si grouss Kürbisse. Du bass Level 17, du bass mat de Levele grad guer net mol sou wäit vu mir ewech. Kannst nach lauter Schade, Quests dass huelen. Bardolph dachte, schwarze Magie sei Hoppla. die Antwort. Rookwood hatte wohl irgendetwas mit seinem Verschwinden zu tun. Soll ich die Quest unhuelen? Oh, doch, komm. Entschëllegt, Madame, Dir hutt eng Quest fir mech. Ech gesinn dat iwwer dem, Verzeihung, vum, um Emblem haben Sie iwwer Ärem gerade Kapp. Bardolph Beaumont erwähnt? Ja, ich glaube, wir kennen uns noch nicht. Ich bin Dorothy Oh. Sprottle. Ich Hm, sorge äh, mich ech nur hu um erëm Claire esou en Beaumonts Bruder chinesesche Bardolph, Video hei denn gewise er ist kritt op TikTok. verschwunden. D'Chinese Er sinn wurde echt im gutt am Wald gesehen, wie Fettshaming. er schwarze Magie praktizierte. Ich selbst sah ihn in der Nähe einiger Ruinen Wow. mit Rockwoods Leuten. Ich fürchte, er hat Ärger mit den Erschwinderinnen, vor allem wenn er Versprechen machte, die er nicht halten konnte. Ich würde selbst bei der Suche helfen, aber niemand will riskieren, auf Renrocks Anhänger zu treffen. Sie scheinen überall zu sein. Warum sollte Bardolph sich mit den Erschwinderinnen einlassen? Oh, er geriet mit Renrocks Anhängern aneinander. Das hat ihn verändert. Er wollte sich nie wieder machtlos fühlen. Ich glaube, er hat die Erschwinderinnen aufgesucht, um ihre Geheimnisse zu erfahren. Victor Rockwood zumindest scheint immun gegen Renrocks Anhänger zu sein. Könnte Bardolph nicht einfach davongelaufen sein? Nein, Bardolph hat den Laden sein ganzes Leben lang mit Claire geführt. Er würde ihn für nichts aufgeben. Er hat geschworen, in zwei Wochen zurückzukommen. Mein Gefühl sagt mir, er wird festgehalten oder Schlimmeres. Ich kann gern nach ihm suchen. Jede Hilfe ist gern Madame, gesehen. ech kümmere Sie mech könnten drëm. zuerst mit Claire sprechen. Vielleicht weiß sie etwas, das ich nicht weiß. Ech gi gläich Avada Kedavra Bardolph léieren wurde an da këmmere zuletzt ech im mech drëm. Wald gesehen und trug dabei einen ganz Avada bestimmten Kedavra, Wollpullover. Kurva! Einen, den Claire selbst gestrickt hat. Äh, ja. Claire wird in ihrem Laden sein, wenn Sie mit ihr reden. Mee sinn do ëmmer sou vill Dialoger oder ass dat nëmmen Ja, Tina, et ass e Rollespill! Nee, ech Aber froen, Hogsfield dat wird von kriegst du das Ranrocks ja nëmmen Anhängern vum Ufank terrorisiert. Spiller. Das ist nicht rechtens. Ja, si frou, dass dat mer haut an enger Zäit liesen, wou een se Madame net méi Bowman, muss selwer darf ich liesen. Sie kurz sprechen? Léiwer selwer Ja, liesen. worüber denn? Mrs. Sprottle erzählte mir vom Verschwinden Weird. ihres Bruders. Oh, die liebe Kanns awer Dorothy. gläich Ah, méi Mann. fir dech Sie rumhuelen. würde selbst nach Bardolph suchen, wenn sie könnte. Merci. Dat war, ech muss sagen, Sie ausdrücklich erwähnte brav. schwarze Magie und sogar die Erschwinderinnen. Trotz meiner ausdrücklichen Warnungen experimentierte Bardolph drüben am Waldesrand mit schwarzer Magie. Ich dachte, er Schwarze würde davon Magie! ablassen und es würde irgendwann aufhören. Okay, fléien ass guer net mol sou einfach. Aber eines Tages kam er nicht nach Hause. Könnte er davongelaufen sein? Nein, er würde mich hier nie alleine lassen. Er sprach davon, mit Victor Rookwood reden zu wollen. Das beunruhigt mich fast mehr als seine Experimente mit schwarzer Magie. Rookwood ist meiner Meinung nach ebenso gefährlich wie Ranrock. Hat Ihr Bruder irgendetwas mitgenommen, das uns helfen könnte, ihn zu finden? Hm, nur seine Tasche, sein Tagebuch und ein Wollpullover, den ich ihm gestrickt habe. Das ist alles, wovon ich weiß. Ich melde mich, wenn ich etwas sehe oder höre. Ach, danke. Das ist nett. Ich wäre so dankbar, wenn ich wüsste, wo er ist. Ich weiß tief im Innern, dass er da draußen ist. Aber geben Sie Acht. Was verkaufen Sie hier? Okay, dat war jo Bardolph, du si wo wäit bist ënner du? der Zäit. Ich gebe die Hoffnung nicht auf. Hauch der Toten von Inferi gesammelte Essenz. Ranrocks Anhänger sind eine Plage. Was können wir tun? Revelio. Revelio, Revelio, Revelio. Revelio! Sech d'Leit och doriwwer lëschteg maachen, mee dat gëtt jo mëttlerweil schonn an all Spill, dass de iergendwéi sou eppes Ähnleches wéi Revelio kanns. Oh Gott. Oh, ech hunn e Schal fonnt. Ein Schal. Dat ass ja schön. Komm, dee mer direkt un. Schéinen neie Schal. Oh, deen ass fir Level 18. Ech kann mer net undinn. Dat ass eng Enttäuschung. Revelio. Oh. Da ist was. Ich sehe was. Kürbislimo ist ein kohlensäurehaltiges Mondgetränk, Modegetränk, um Gottes Willen, mit Kürbisgeschmack. Es ist hier noch nicht so beliebt wie Butterbier, aber das könnte sich ja ändern. Nee, net doriwwer! Wat ass dann däi Problem? Du solls déi Leeder eropklammen, net an den Abgrund sprangen. Wat huet heen da lo? Natierlech, ech hunn dat och ëmmer. Ech kucken eng Trap un an denke mer, Och komm, Wisou net einfach riit erof? Sou, kënne mer lo, merci, d'Leeder normal eropgoen? Revelio. Sou, loosst iech net stéieren, ech komme just är Këschte looten. Ech mach das immer so. Zylinderhut. Da war doch nach, da war doch noch was. Ich sehe das doch. Guck, da geht man ran. Ja, hi. Da geht mit ran. Sag mal. Uh. So. Irgendwo muss das doch da. Muss doch da irgendwo hingoen. Abends das Festival genießen. Morgens um 5 Guten Morgen Sonnenschein äh, hören. Ah, ja. True Story. True Story. True Story. True so. Ja, fick. Si mir erëm engem ultimativen Endgéigner begéint, enger Leeder. Confringo! Confringo! Nicht identifizierter Gegenstand. Hals. Nice. Okay. Rof mat dir. D'Tina ass scho gelangweilt vun Hogwarts. Hm, wirkt wie ein nettes kleines Örtchen. Nee. So ass Schloss knacken op, also Schloss Stufe 1, okay. Oh, do spillt erëm Atomic Heart. Och Alohomora. Aber Hogsfield wird von Ranrocks Anhängern terrorisiert. Das ist nicht rechtens. Ich konnte nicht umhin zuzuhören. Erwähnten Sie Ranrocks Anhänger? Ja. Was? Ich hätte nie gedacht, dass sie so blutig vorgehen. Ich bin übrigens Claire Beaumont. Sehr erfreut. Okay. Ranrock und seine Anhänger haben hier ein Lager aufgeschlagen. Ohne Rücksicht auf unser geliebtes Dorf und unsere Existenz. Äh, Moment, Einfach Moment, Moment. skrupellos. So war mal lo wäit. Mein Bruder Dat do Bardolph gëtt lo eng wagte es, sich gegen sie Top-Platzéierung. aufzulehnen und landete dafür im St. Mungo. Ich weiß einfach nicht weiter. Wie kam Ihr Bruder Bardolph nach St. Mungo? Ach, Bardolph hatte den ganzen Tag Kräuter und Wurzeln für uns gesammelt. Als eine Gruppe von Ranrocks Leuten auftauchte und die Ernte für sich einforderte, weigerte sich Bardolph standhaft. In ihrem Zorn Oh schleuderten sie ihn fuck. gegen einen Felsen und raubten ihn Ech hunn aus. Rang verpasst, dat ka jo scho näischt ginn. Als er St. Mungo verließ, schwor er Rache. Ich habe Angst, er könne sich an einer Art Magie versuchen, die er noch bereuen wird. Hei gouf grad San Mungo erwähnt, dat ass d'Spidol an hirer Welt. An Fun Fact, Dem Neville seng Eltere sinn net dout, wéi se et am Film soen. Am Buch liewen dem Neville seng Elteren nach, mee se si wahnsinneg ginn a sinn am San Mungo, well se esou laang gefoltert gi sinn, dass se. Okay. So wéi s du. Ranrocks Anhänger haben hier ein Lager aufgeschlagen. Wo genau? Im Süden, hinter dem Fluss. Ich habe gehört, dass in jedem Lager etliche von Ranrocks Anhängern sind. Ich wage mich nicht in ihre Nähe. Warum verlassen Sie die Gegend nicht einfach? Upper Hogsfield ist mein Zuhause. Badolf und ich sind hier aufgewachsen. Nein, wir geben nicht nach. Sobald mein Bruder zurückkommt, ah. sehen wir, wie es weitergeht. Muss man eigentlich er sucht Rat bei Victor Rookwood. Oh Mann. Ich habe das nicht gut geheißen. Da stricke noch immer Shift am Platz. Control. Ich kenne Renrocks Anhänger leider sehr gut. Vielleicht kann ich etwas tun. Mann! So sehr ich sie auch loswerden möchte, will ich nicht, dass sie oh. verletzt werden. Oder Schlimmeres. Bitte seien Sie vorsichtig. Ich probiere zu fléien. Wir sollten nicht in Angst leben müssen. Ech weess awer net wat s du hues. Ech hunn selwer First Try Die gemaach. Lage verschlimmert sich. Ech hunn och Ich sehe First mich Try. besser vor. Ech hunn jo och gepackt virdrun. Ech hu just Bestzäit. Wéivill ass deng Zäit dann? 1,48 an d'Beschtzäit ass 1,32. Ech hunn 1,33. Das ist ein Ort wie aus den Virdrun Märchen. ass besser gaangen. Wéi sinn dann elo net méi? Oh Gott, wéi vill Bréiwer leien hei. Ah, 1,41. Do liesen ech awer net alles. Sou, Geld klaue vum Dësch. Do si mer gutt dran. Mhm. Mhm. Ech sinn éischter un Truhen interesséiert. Merci. Oh, ass en Haus auf. Ech sinn einfach laanscht de gerannt. Ech hunn deen einfach ignoréiert. Entschuldigung. Entschuldigen Sie, können Sie bitte warten? So, Geld geklaut. Géigestänn. Oh Gott, hei ass eng eiserne Jungfrau. Ui. Mensch. So. Okay. Na, gucken wir mal. Wir haben ah. Zeugs gefunden. Ich habe eine Brille gefunden. Quidditch-Schutzbrille. Ja, sehr gut. Sehr, sehr gut. Aber mein Charakter soll keine Brille nehmen. Keine Brille. Keine Brille für dich. Nee, nee, nee. Komische Schal. So noch aus dem Zylinder, die war näischt. Oh, Merd. Schon nach en neien, äh, neue Griff fir meinen Zauberstab. I. Bleift bei dem alen. Bleift bei So dem war schon mal alen. besser. 1,34, ja, das war schon besser. Gut. Da haben wir natürlich für eng zweet éischt Plaz, mee dofir vläit awer mat enger Verbesserung. Äh, mir gi mol nach e bësse fléien. Awer ech war jo eng Schei fir d'Alraune. Déi hunn ech och elo. Kéint ee elo weider man. Da kéint ech Wingardium Leviosa gläich léieren. Leviosa. Die sahen auch schon mal besser aus. Ech fannen deen och gutt mam Batman. Has dee scho gesinn? Nee. Muss ich der noch checken. Say it one! It's Leviosa, not Leviosa! So do it yourself. Avada Kedavra! Nee, nie gesinn? Nee. Schued, schick ich dir später. Haut ginn et Burger ze iessen. Wat? Ass dach schéin. Jo. Also ech hunn ech hunn prinzipiell näischt géint Burger. Awer also mir haten der jo elo oft. Jo, et war zimmlech random elo, ne? Mir haten der wierklech elo oft, mee jo, mir haten der wierklech oft. Gutt. Ech war jo schonn an Hogsmeade. Dat war och random. Ja nee, well ech grad an Hogsmeade grad sinn. So Bitch. Weis mal wéi dat geet. Hoppla. Uh. So, also lo, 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 also lo geht alles donieft. Oh Gott! Husch! Jetzt geht's besser. Besser, besser, besser. So, lo ginn ech, lo ginn ech iessen. Ciao. Als éischt hunn ech awer nach eng Konversatioun mat engem. Wie kamen Sie mit den Aufgaben zurecht? Einfach hei Bréiwer klaue, was ist denn hei lass? Madame Kogawa, ich habe Ihre Aufgabenliste abgearbeitet. Wunderbar. Ich nehme an, Sie sind mittlerweile besser mit Ihrem Besen vertraut? Das bin ich. Ja, Professor. Das freut mich. Machen Sie weiter so. Vielleicht kommen Sie eines Tages in die Quidditch-Mannschaft. Falls Black Quidditch jemals wieder erlaubt. Okay, Nun, dann gëtt da mäi diese Biesem halt Aufgaben elo net erledigt direkt sind, beginnen verbessert. wir. Glatius, So, sinn ja déi. achten Sie auf Ihren Zauberstab. Ah. Glatius. Ech hu lo Glatius geléiert. Mengs wat dee kann? Sehr Glatius? gut. Ja. Sie sollten Ihren Ich neuen war noch Zauberspruch nur. hier in meinem Büro üben, ehe Sie ihn auf die Welt loslassen. Vielleicht ass dat esou en Anti-Glatius. Was? Näischt. Du frees mech an ech soen der. So. Geht hei mol Unterricht lass. Glatius. Schön. Schöne Sache, Harry. Mm, ja, ich muss lo nach an de Raum der Wünsche. Raum der Wünsche. Oh, Frank, ech sinn awer esou platt, gell. Ech hu wierklech, ech hu wierklech vun 11 Auer uns duerchgeballert, hä. Wat? Ech hu jo wierklech vun 11 Auer uns duerchgeballert, ech si sou platt grad. Krass, gell? Mhm. Tina, so mol, wéi krass et ass. Ass krass, oder? Mega krass. Hau, Super ne? krass. Komm, knall mol Dünger drop. Mega power krass. Sou wéi de Mega Power Trank. Ja. Muss ech elo 10 Minutte waarden, dass déi Alraune fäerdeg gëtt? Ech hätt eng fäerdeg sollte kafen, éierlech. Dat hunn ech elo dovun. Naja, eppes Schéines man. Ech kéint nach e puer Mega Power Tränk man. Maxima Trank. Ja. Ech mengen ech gi mer deen anere Cordon Bleu gläich nach erofsichen. Hm? Ech gi mer deen zweete Cordon Bleu nach erofsichen. Okay. Wëlls du net? Yes, du, ech hunn zwar och Honger, mee. Verzichs du fir mech? Hm? Verzichs du fir mech, oder wat? Nee, kanns mir vläicht e Bréitche waarm man oder sou. Ech dir? Ja, du mir. Mega Bock op Kellogg's. Konzentréier dech. Mega Loscht. Ah. Hey. Ech mengen, ech muss mir e puer Tränkstatioune man. Ech muss mir dat hei e bëssen aneschters ariichten. Also. Mm. Äh, unbedingt. Bon, ech menge bis dass déi Alraune fäerdeg ass, ginn ech séier Bréitche waarm. Hui, joa! Saka! Schéine kale Cordon Bleu. Ass dat net gäil? Ha? So mol. Ass dat net gäil? Dat ass gäil, oder? So, de Mikro mol ewech, dass mer net ze vill schmatzen. Freck, fest ginn deen do. Süd. Süd. Ech hu mam Accio Duell verluer. Ech hat dat och net gewonnen. Merci fir fir de gudden Appetit, deen s du mer gewënscht hues. Mäi Bréitchen eragemaach? Ass Chance. Fir den Owend geet dat duer. Moment mol. Hat ech beim Talenter net dee véierte fräigeschalt? Nee, net schleichen. Ah dach, ech hat scho Oh, schleichen mengen ech Skill. Hu, ech gewanne hat géint ech hat hatt. virdru gesot, ech hätt nach näischt um Skill. Dach, do steet dach. Mee wieso ass dee blockéiert? Ech hunn einfach nach näischt dra gesat. Oh Mann, wéi doof. Ech hu gewonnen. Okay. Äh, ja, heimadder weess ech elo nach net. Weess ech nach net, wat ech elo alles domadder soll ufänken. Ech weess nach net ganz, wéi ech mer se äh, sortéiere soll. Misst mer gläich eng Alraune hunn. Ech muss sie am Kampf ersetzen. So, äh, Moment. Dat heescht... Rotieren, bestätigen. Kannst du net verschwannen loossen? Ah doch. Do, nochmal alles weg. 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 Teppich machen wir auch weg. Dat do kënne mer net ewech maachen. Sou. Dann, déi zwou Statue loosse mer elo mol nach do stoen. Ich denke, Sie sind bereit für Arresto Momentum, den Verlangsamungszauber. Damit frieren Sie Objekte oder Personen in der Luft ein. Erledigen Sie einfach ein paar Aufgaben und kommen Sie dann zu Obwohl, mir. do steet gutt do. Do kënne mer och do stoe loossen. Iwwregens hunn ech e Géigestand fir ze identifizéieren, fält mer grad op. Aha, siehst de, siehst de. Net Inventar. Reduziert Schaden durch Trolle. Ah, gefällt mir gut. So, gleich nach ein Level geklommen sind. Gleich schon mal noch ein Level up. So, und dann... Da pass op. Dann machen wir folgendes. Wir holen die Dëscher. An, äh, Wéi maache mer dat dann? Mir kéinten hei esou Gäng draus maachen. Dat heescht quasi esou. Ah, dat ass blöd. Do, do kéint een, do. Du. Du kënns. Dohin. Ja. Äh. Okay. So, Zaubertränke. Okay, dat sinn déi Dëscher, ja. Kräuterkunde sinn déi Dëscher. Nutzen. Ass, ja, Schreibtisch für Beschreibung. Ja, das ist okay. A fir de Rescht ass eigentlech alles okay. Dat heescht haaptsächlech, ech maachen net puermol deen nämmlechten. Sou een. An da maache mer nach. Äh, Sou een. An dann haben wir noch. So. Dann hat man hei so Kräiz. Sinn do iwwerall so hika goen. Da kann jo hei craften, dass et kraacht. Kräuterkunde. Ah, die sind mi groß, die sind mi groß. Scheiße. Oh, Entschuldigung. Puh. Okay. Ass e bësse komesch. Ass e bësse komesch dat do. Ja, mee dann äh, nee, nee, dann, nee, das machen wir, machen wir anders. Muss den do so. Also, das, das gesäit dat aus. Sieht sonst aus wie Arsch. Ah, do schon an Teppich higewirrt. Den können wir übrigens och. Ähm Nee. Der soll weg. Der soll weg, der Teppich. So, weg. Okay. Ja, wir sind do nach net ganz zentral, denn do muss nach e bëssen Büschen rüber. So nämlech. Da kann den do och méi eriwwer. So. Do. Muss den do méi eriwwer. So. Und dann den do méi eriwwer. Oh. Ja, et huet nach ëmmer komesche Look, dat Ganzt. Ja, ech muss mer do, ech muss mer dat, do steet dat do erëm net méi richteg. Ech muss mer do eng iwwerleeën. Op jeden Fall ass et lo mo praktesch, well lo kënne mer Folgendes maachen. Nach eng Alraune setzen. Hei kënne mer Knöterich setzen. An hei kënne mer Dipwend setzen. So. Kënne mer do Mega Powertrank. Do Mega Powertrank. Do mega Powertrank. Und wir machen einfach eng Fabrik. Sag mal, wie das. Wir machen einfach eng Fabrik. So, wie geht menge Alraune hei? So, konnte ich sammeln. So, lo muss ech déi notzen. Okay. So. Da muss ich mal, muss ich mal irgendwo hingehen, äh, wo dann noch Gegner sind. Ech géing soen, am Ja, mee. aller einfachsten wier dat hei bei deem Spanneversteck. Do misste mer jo direkt op Géigner treffen. Da kënne mer do direkt eng Veno, Venomosa Tentacula, oder wéi se elo geheescht huet, kënne mer deen direkt déi dohinner balleren an eng Alraune kënne mer een dohi balleren. Da geet méi wäit eran. So, kucke mer mal, kucke mer mal. Da wäert da elo iergendwann eng kleng Spann optauchen. So. Na komm, wo sinn se dann? Was ist denn da hannen? Ah, hei uewe si Géigner. Ah, nu kuck. Levioso! Accio! Nicht bereit, was einzunehmen? Aufgabe erledigt. Levioso! Accio! Wo ist der hin? So. Dat, äh, dat hätte mer. Ech soen, da kënne mer erëm zeréckgoen. Ah merde, ech muss déi Opträg. Do ass Arresto Momentum, ass och praktesch. Sou, lo wëll ech awer mol Wingardium Leviosa léieren, well deen soll gerüchterweis zimmlech praktesch sinn. Sou, hu mer nach Zaubersprüche. Confringo. Oh, ech fannen dat sou schwéier. Dunkle Künste, wat kann ech do nach léieren? Mee wieso geet dat net? Verarschen. Ech? Nee. Wat geet net? Ech kréien dee scheiß Levioso-Zauber hei net fest. Also. Kuck, wieso mir déi Maus geet die ganze Zäit hei so. Nee, du muss an déi Richtung weisen. Ja, maan ech jo. Ja, da weider, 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 weider. Du muss, ah, dach, kuck. Maach däi Mauszeiger zum Schluss vun der Déngens. Nee, nee. Stopp. Eriwwer mat der Maus. Net sou. Ja. Ja. Ah. Blödsinn. Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Äh, ech hu bei dem Bullespill do gewonnen, okay. Beim wat? Beim Bullespill? Beim Bullespill do. Beim Bullespill? Ja. Was ist denn Bullespill? Ma do dat mat dem Mat de Bullen. So. Dat mat de Bullen halt, ne? Accio, okay. Ich glaub, si Pëtang eigentlech. Bëssi. Just ëmgedréitene Wee. Ja, ja, ja. Geht. So. Lauf! Wéi soll ech erëm e Schal hunn? Hunn ech den ugedo? Wahrscheinlech, ja. Entschëllegt. Uff, oh, fuck. Wieso muss ech dann hei esou Kräuterkundegedöns maachen, fir dass hatt mir da lo Wingardium Leviosa beibréngt? Dat bréngt, dat mécht jo guer kee Sënn. Das macht ja gar keinen Sinn. So, Tip Time hu mer hei erëm. Das ist ja net schéin. So. Ich hab gedacht, du wär eng Këscht. Nee, nee, nee. Also, ich muss Zäit äh, vergoen loossen. Ja. So, mir hunn hei am Gang geschlof. Tja, dat war schéine Cours. So, da weisen wir mal, wie das geht. Ich habe meine Aufgaben erledigt, Professor. Schön, das zu hören. Professor Weasley wird es auch freuen. Ich werde Sie wissen lassen, wie gut Sie sich hier machen. Danke, Professor. Professor Hackett sagte, dass sie Ihnen Levioso beigebracht hat. Nun sollten Sie für einen fortgeschrittenen Schwebezauber bereit sein. Wingardium Leviosa erfordert etwas Konzentration und eine schöne, anmutige Stabbewegung. Mal sehen, wie Sie sich anstellen. Bei korrekter Ausführung sollten Sie in der Lage sein, Felsen zu heben, als wären es Zweige der Sumpfschafgarbe. Also Loa. Hm? Hm? Ah. Sehr gut. Üben Sie ruhig weiter, Wingardium Leviosa, im Gewächshaus. Deen do. In den Nebenraum gestellt. Wingardium Leviosa. Ein Naturtalent. Okay. Lumos. Hab ich, nee, net. Sie können sich ja gar nicht vorstellen, wie umständlich das Reisen vor Flohpulver war. So, und nun. Und nun nächste Aufgabe. So, ech hunn der hei scho e puer fäerdeg. Déi do muss mer nach maachen. Zaubertränke kënne mer nach maachen. Dann hu mer, da léiere mer nach Depulso. Depulso. So, wou geht's hin? Ah, ech hätt och einfach kënnen den anere Wee ronderëm lafen, mee okay. Hoppla. Ah, so Schlüssel. Ich war mal am Wo fliegt denn hin? Wo fliegt denn hin? Ja, so. So, Konzentration. Net mat dem hei. Si souvill Marken déi ech brauch, dat ass Wahnsinn. Ah, si mer schon. Aufgaben voran. Jo, ech si fäerdeg. Komm. So, dat war jo net Spezielles wier. Ah, ja. Revé. Oh, hat schon net fonnt. Ich habe Ihre Aufgaben erledigt, Professor. Gut. Sie sollten jetzt Depulso lernen können. Mal sehen, wie Sie sich machen. Konzentration. Bleiben Sie bei der Sache. Depulso. Ech hu keng Ahnung, wat dat mécht. Jetzt haben Sie es. Wenn Sie und das sollten Sie, dann nicht, indem Sie Klassenkameraden durch den Fluch. Hm, okay. Probieren Sie es doch an den verzauberten Büchern hier aus. Gut gemacht. Es freut mich, dass Sie fest entschlossen zu sein scheinen, die Zauberei zu meistern. Jo, sinn ech. Also, nee, dat ass gutt. Ech hu genuch Zaubertränk. Geet elo duer mat deem Getränks. Mol do. Dat ass grad net dein Eescht. Do mol nach. Wat ass net mäin Eescht? Mäi Spill ass ofgeschloss. Wierklech? Oui. Was haben Sie jetzt vor? Huet jo automatesch Späicherstänn. Sinn da emol gespannt wou. wahrscheinlech duerchfléien, oder? Ah nee, dat sinn déi do guer net. Déi kënne mer och mathuelen. Déi nehmen wir auch mit. Oh, du hast noch einen. Hoch hinaus sein. Oh, er ist äh, blockéiert. Gott sei Dank. So, ich hab's ziessen. Na bitte. Lief doch wie geschmiert. Schéin. Geet hien automatesch erof. Duerf ech net esou héich fléien. Hei ploppt dat Duerf, hei ploppt heiansdo op. Oh. Vill Géigner hei. Das sollte ich untersuchen. Oh nee, lo net. Mal sehen, was du diesmal zu bieten hast, Merlin. Wie es mir in so einem kleinen Dorf wohl ergehen würde. Zweifellos schon Also. lange verlassen. Kënne jo och hei ufänken. Schon ver nur verpasst. Oh, wie dumm. Schon erëm verpasst. Non, die Jëft. Erledigen Sie meine Aufgaben und suchen Sie mich dann in meinem Klassenzimmer auf, um den Abtrennzauber Defindo zu lernen. Er dient dazu, Objekte zu zerschneiden, kann aber auch eine mächtige Waffe sein. Abtrennzauber. Dat kinnt kritesch ginn. Sou, wou sinn déi Schmetterlingen hei? Oh, da ist er ja. Schön. Schön, schön, schön. Okay, ja, da muss man jetzt zurück. Ech hunn gekuckt, wat ech fir Zaubertränke muss maachen. Gehex hei. Do ginn bestimmt Inferi. sou lues um midd ze ginn. Uh. Uh. Ass hei wéi, wéi a Star Wars hei mat deenen, deene Speeder. Oh, wéi schéin! Wie wäre es, wenn Sie den Weiche-zurück-Fluch erlernen würden? Flipendo! Kommen Sie zu mir ins Gewächshaus, sobald Sie die nötigen Aufgaben Flipendo, wéi erledigt haben. witzeg! Dat ass dat, wat, dat ass dee, dee Sproch, deen am éischten, also am Harry Potter Spill op PS1 erauskomm ass. Dee Sproch gouf et virdrun net. Deen hu mer Flipendo gemaach. So. Willkommen zurück. Sind die Guten Aufgaben... Da bin ich wieder, Professor. Alles erledigt. Gut gemacht. Das zeugt von Disziplin. Weisheit ist ein goldener Schnatz, heißt es. Was oh. das betrifft, haben Sie sich als fähiger Sucher erwiesen. Üben wir uns in Arresto Momentum. Dieser Zauberspruch verhindert übrigens, dass Quaffel während einer Quidditch-Partie direkt zu Boden stürzen. Präzise, bewusste Bewegungen. Ech hunn elo esou vill Spréch, ech weess guer net, wou ech dat nëmmen alles, also wou ech, wéi ech mer dat soll placéieren. Arresto Momentum. Sehr gut. Weiter so. Schön. So, do kënnt Flipendo, do den Diffindo, beschaffe und teste einen Unsichtbarkeitstrank. Beschaffe und teste ein Donnergebräu gegen Gegner. Okay. Soll ich die klenge Aufgaben an Ach, was machen wir schon noch 12 Stück? Kommen wir mal die do. Das ist die, die, die ähm, niedrigste Stufe. Wie weit muss man do? Er geht. So. Auf geht's. Oh. Dat ass awer net an Hogsmeade selwer. Ech muss ronderëm fléien. Kann ech net driwwer fléien? Ech kann och net driwwer fléien. Muss awer e groussen Tour ronderëm maachen, non? Déi Schëft. Blöd Flugverbotszone do. Ein Schloss? Das muss mal sehr prunkvoll gewesen. Wie unverschämt! Eins von Renrocks Lagern. Genau wie Madame Bowman sagte. So, kann ech lo schon een äh, hei finishen? Lo schon. Hues lo schon krass Zauberspréch geléiert, oder? Ja, ich bin ein krasser Dude. Och Verbesserunge fir. Fir d'Ausrichtung hunn ech nach keng Ahnung wéi et funktionéiert. Tina, wéi geet et? Tina ass eppes Iesse sichen. Tina ass eppes Iesse sichen. Gutt, dat ass natierlech. Dat mécht och Spaass. Tjo. Daran ist allein Ranrok schuld. Ein Lager erledigt, eins übrig. Flippendio. So, wat wollt ech lo hei maachen? Ah, de Rënd spillt huet mer e Kommentar do gelooss op meng Review. Schéin. Ass dat net schéin? Wunderbar. Du kanns der net virstellen wéi zefridden dat mech mécht, dass ech op mengem Kanal nach 4 Videoe gesinn, déi net gelistet sinn, déi ech elo einfach d'nächst Kéier einfach esou lues a lues einfach esou öffentlech, Ja, ja, öffentlech. ja. Ah, ech freu mech. Brëch mit Perry Pippin. Professor Sharps Aufgabe. Beschaffe und teste einen Fokustrank. Beschaffe Zaubertränke Maxima und Udurus und teste sie zeitgleich. Ah, das sehen. Ja, pass op, dass du se mateneen test. Okay. Dat heescht, teste sie zeitgleich. Weißt du, test die Also zwee een nom aneren. Also Nee. een mateneen. Wéi? Mateneen. Net een nom aneren, mateneen. Ja, ja, also ech een an dann direkt, den aneren direkt Ja. drop. Ja. Ja, ja, okay. Und dann kann ich du Pulso. Keen awer och. Ich mein awer sehe ich die hei. Wie unverschämt! Oh, Moment, schon, schon Post. Die Post ist da. Ah, ech muss dat do awer aneschters man. Ja, ech kann dat do. Boah, scusi. Scusi. La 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 la. Okay. Confringo, Incendio, Incendio mat do dran. Flamingo. An den den äh, Expelliarmus. Et ass eng Freed, ewéi et geet. Direkt hei Finisher geknallt. Ja. Ja, du mëss de näischt. Da kannst du Batsch in die Fresse. Immer mitten in die Fresse rein. Hallo. Kaufen. Oh nee, dat do ass, dat do ass eng schlecht Kombo. Ah, Merd. Fatima Lawong. Da war auch so eng Sexpupp. Schéin Amboss in de Kapp geheit. Ah, Merd! Oh, wéi geet nach méi en Trank huelen? Wéi geet dat nach méi? G. Ah ja, stëmmt, mat G. Dat kann een bei mir iwwerhaapt mat Kanalpunkte maachen. So du mer et emol, well ech weess et selwer net. Also. Zufälliges Abo-Emote. Dein Blut klebt an Ranrocks Händen. Nachricht im nur Abo Beide Mod Lager erledigt. Modus. Entschëllegt. Madame Bowman wird sich freuen. Emote zum Entsperren. Ja gutt, brauch keng Emotes entsperrt ze entsperren. Ja du net. Contribute contribute to cult Cultstoten. Wat ëmmer dat ass. An änder einen einzelnen. So, ech muss dat do elo, also eigentlech wier méi sënnvoll, ech maachen Confringo do drop an, lo kënnt et, Incendio do drop, well Depulso wech kicken, Confringo dohi schéissen an. Sou, lo hunn ech hunn zum Beispill lo ee klengen Emote gewiesselt, bëssi verännert. Wéi, du bass verännert? Ech hunn den Emote geännert, ech hunn mäi Kapp Fangeren drënner. Ah, oh schéin. Ech wollt och nach ëmmer mol weider man, well ech hunn esou vill Gesiichtsausdréck vu mir, well ech dat jo fir déi Thumbnails man. Wer hier wohl gelebt hat. Ja. Misst da mol mol enke dohannert sëtzen. Wer hier wohl wohnt. Ich vermisse das geschäftige. Hallo Madame Beaumont. Gute Nachrichten. Ich konnte Ranrocks Lager räumen. Sie haben sie davongejagt? Wie? Ich konnte sie überrumpeln. Wenn mein Bruder wiederkommt, wird ihm das die Welt bedeuten. Sie haben unser Dorf gerettet. Das werde ich Ihnen nie vergessen. Ich habe wirklich Angst um die anderen Dörfer. Ranrock und seine Leute sind anders als alle Kobolde, Nice. die ich je gesehen habe. Gerettet, gerettet, gerettetet. Was Wollts du net nach verkaufen Sie? irgendwie Dinge spillen haut? Oder looss dat haut sinn? Looss dat haut sinn. Wonach suchen Ech bin Sie? müde. Danke vielmals. Wirklich. Ich bin müd. Tisch hat geschnurrt, oder wéi? Wunderbar. Davon könnte ich Nee, hien jederzeit huet mehr gefrot, ob mer gebrauchen. nach Warzone solle spillen. Warzone. Naja, ech sinn ze midd fir Warzone. Ich danke für Ihren Besuch. Tina wierkt wéineg begeeschtert vun deer Ausso. Oder wëlls du nach Warzone spillen, Tina? Nee, ech spillen elo nach e bëssen Overwatch. Dat wonnert mech elo net. Hues du e Problem? Hues du e Problem? Tjö, du kanns néierens hifléien. Och Mensch. Also hin, porten. Weess de Mike, ech hunn e Huff ze verléieren. En Huff? E Huff. Ah. Bei weem? Ma weess net, an Overwatch. Gibt's einen gemütlicheren Ort als Hogsmeade? Am Fluss vorbei, beim Wald. Doheem Hier am muss ich Bett, richtig do ass sein. et och ëmmer gemütlech. Uff. Oh mein. Overwatch 2 Loverwatch Dating Sim Trailer. Wow! Hm. Wat soll dat sinn? Ech weess net, so du mer et. Wo ass e Wollef? Ëss du do, Tina? Heite. Mat wat? Nutella. Sieht interessant aus. Schlëmm, schlëmm. Ui, déi hu kee Bock op Feier. Dat do ass. Au. Dat steet och iergendwou, op wat se kee Bock hunn. Trägt dieser Inferius einen Wollpullover? Das muss Bardolph sein. Protego, Stupor. Komm, ech goe mol einfach op d'Bar hei kucken. Oh, Merde! Op d'Bar zerkrass. Oh, Merde! Schön. Du hast. Oh Mann. Ah, okay. Äh, die Hogwarts Express ass net magesch. Dat ass einfach nëmmen en Zuch. Ah, deen do nervt. Oh Gott, deen huet mech gekillt. Der ist stark, du. Der ist stark. Bei der Okay. Operation wurden viele Vergessenszauber auf Muggelarbeiter angewandt und der größte Massentarnzauber, der je in Großbritannien durchgeführt wurde. Krass, okay. Moment, Moment. Ech muss mir hei do Das Tarnzauber. muss Bardolph sein. Levioso, Accio, Expelliarmus, Protego. Incendio. Stupor. Expelliarmus. Ah! Ich muss mir überlegen, ob ich, Incendio. ich muss mir überlegen, ob ich mal net, oh, Merde. Ob ich mal net äh, ausweechen op eng aner Dingens ginn. Protego. Ja, irgendwie op d'Maus vläit. Fir Levioso, Expelliarmus, Incendio. ausweechen. Was wollt ihr? Vielleicht will Madame Bowman gar Zeit. nicht wissen, was ihm wirklich zugestoßen ist. Ja, well ech ähm, ich bin zu langsam. Ich mach das jetzt auch. Ich lee mir dat op d'Säit. Einstellungen. Laufen, gehen, springen. Nee. Ich erkenne eine Prüfung Merlins. Ausweichen. Ja. Ja, wou? Hallo? Hallo? Hallo, Freunde. Hallo. Sou, dat waren d'Inferi. Wat sees de dozou? Sees näischt méi, ja? Sees näischt méi zu Inferi. Krass. Dat sinn iwwregens déi, déi am Halbblutprinz, wou den Dumbledore dat Déngens do huet missen drénken, wou d'Sabau gefreckt ass. Dat sinn déi Viecher, déi si ugegraff hunn. Dat waren alles Inferi. Okay. Ma muss déi eng eng bestëmmt vläit eng bestëmmten Reiefolg drénken? Oh Mann. Ja, oh Mann. So, ja gut, dann nach eng Kéier ganz vu vir. Das ist ein Ort wie aus dem Märchen. Oh, ich hoffe, meinem Bruder geht es gut. Madame Beaumont, ich habe Neuigkeiten zu Ihrem Bruder. Oh, bitte sagen Sie mir, er ist in Sicherheit. Beschlossen ein neues Leben. Ey, Leider wurde Bardolph in einen Inferius verwandelt. Und ich musste ihn töten. Was? Aber was bringt Sie zu der Annahme, dieser Inferius sei mein Bruder Bardolph gewesen? Das ist absurd. Er trug einen Wollpullover, handgestrickt. Gut. Nein. Nein. Das kann nicht sein. Tut mir leid, dass ich keine besseren Neuigkeiten habe. Ich wünsche Ihnen alles Gute, Madame Beaumont. Was hätte ich denn noch tun sollen? Bardolph! Jo, ech kaputt. Da machst du nix. Bardolph, mein lieber Bruder. Da machst nix. Oh, si Level 19. Oh. Oh. Was haben wir dann hier nach? Dunkle Künste. Arresto Momentum hat auf Gegner denselben Effekt wie ein Fluch. Oh, finde ich net, finde ich net so spannend. Zaubersprüche. Ja, dat fand ich gut. Das, das nehme ich mit. Miau. Der ist schön. Der ist schön. So, wat hu mer lo nach an Opträg? Wat hu mer nach? Wat hu mer nach? This is a piece of art. Ech maache lo mol, ech maache lo mol d'Main Quest Stéckche weider. Muss jo auch mal gemacht werden, ne? Déi Aufgab vun der Main Quest ass elo fir Level 11. Oh, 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 so kommen se lues mat Level handeln. Ja, ech sinn einfach en ze krassen Zauberer, wat soll ech der soen? Du hues der, du hues der richteg Méi gi beim Titel vun denger leschter Filmreview. Ant-Man war nach ni sou esou grouss. Wo waren noch mal meine Feilen? Ass witzeg, ne? Dat ass klug. Schon a menger Review hunn ech dat och eng Kéier sou gesot, an hunn ech dat mat sengem, mat sengem Bedëmmts ënnerluet. Ja, ja. Ich find mich lustig, wat soll ech soen? Hier drüben. Flüstert hien dann sou. Ass wäit a breet kee Mënsch. Dat häss du gär. Wir sind nicht allein. Nein, Rangrocks Anhänger. Ich sehe etwa ein Dutzend, aber es könnten mehr sein. Babcock, ech hunn Babcock. Schon, aber wir wissen nicht, was in dem Turm ist. Vor allem möchte ich allerdings erfahren, warum Sie hier sind. Sie haben Ihr Lager weiter vorn aufgeschlagen. Ich schlage vor, wir sehen uns erst einmal ein wenig um. Los geht's. Ja, nee, ech kann, ech hunn, nee. Das ist nicht gerade ideal. Das stimmt Oh, wohl. deen huet och Hier entlang. Biesem. Und ich schlage vor, hier den Desillusionierungszauber einzusetzen. Oh, deen huet Biesem, dee Wir kascht 6, sollten uns dee lieber kascht nicht 5000. ankündigen. Uff. Beeilung! Ja, äh, Halt elo mol. Komm den eng aner Kéier sichen. Mee ech hu kee Petrificus Totalus. Hm. Oder? Ech kann dat nach guer net. Oder? Warte mol. Descendo? Flipendo? Nintendo? Desillusionierung, Lumos, Reparo, Wingardium Leviosa, Defendo. Ich kann das noch gar nicht. Wirken Sie aus Ihrem Versteck. Petrificus Totalus. Ah doch, lo kann ech et. Ah, dat soll een an där Missioun léieren. Ech verstinn. Ech verstinn, ech verstinn. Schloss auf Stufe 2, ja, scheiße. Hier muss es etwas geben. Renrock hat's gesagt. Pissen. Hier. Sinn net déi hellst, déi Géigner. Petrificus Totalus. Nee. Nein, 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 nein. Ach, nein, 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 nein. Bringe Fatima Lauer drei Unsichtbarkeitstränke. Oh! Oh, Scheiß. Déi aner Géigner, déi dohannen hunn dat net matkritt. Ech hunn hei een ausernee gebumst. Déi hunn dat net matkritt. Triff Professor Weasley. Degueulasse. Also ech wëll jo elo net klenglech sinn, ne? Mee, ähm, also Avada Kedavra ass jo dann, äh, ne, dat ass jo ganz schlëmm an äh, dat gëtt, äh, geet direkt an de Bing an äh, esou weider an esou fort. Ech hu grad een einfach mat engem Blëtz zu Ja, Stëbs meng, zerfale gelooss. meng Wierder, meng Wierder. Just mol Befehle. sou. Direkt von Ranrok. Vläit sinn déi net genau sou verbuede wéi Avada Kedavra. Ech mengen domadder bréngs de awer och een ëm. So. Viele Kobolde waren schon immer feindselig gegenüber. Muss een oppassen, dat ka scho mol oniwwersiichtlech ginn. Lalalala, jo. Aber das hier ist irgendwie anders. Oh. Ja, bah, äh. Wir sollten reingehen. Bon. Peeves rutscht äh, d'Glänner vun der Trap erof. Peeves. Net Peeves. Peeves und Butthead. So. Oh! Ech gesinn hei grad de Wandteppech, do muss ech un Harry Potter, also un d'Spill vun der op der Gamecube denken. Du hues misste sou ee Wandteppech mat engem Zauber duerchschneiden. Das dürfte der Eingang sein. Sie ist verschlossen. Ein Entriegelungszauber. Sehr praktisch. Es passt jetzt nicht, aber wenn Sie ihn nicht bald lernen, können wir es im Schloss nachholen. Ja, also so Ich frage mich, wer das ist. Mit solchen Lohomora Gewändern hat schon könnte es Bock. jeder sein. Revelio. Ich muss gleich oh. Sache verkaufen goen, ist mein Inventar schon am voll. Willkommen in relativ San séier Bakars Turm. Ja, also dann awer just dat fir d'Ausrüstung. Oh Gott. Ah, Raum der Wünsche. Hallo, Professor. So. Voilà. Sagten Sie San Bakars Turm? Ja, Professor Bakar ist ein Hüter, dem Sie noch nicht begegnet sind. Es freut mich, dass ich mit meiner Vermutung richtig lag, dass wir uns bald nach unserer letzten Begegnung wiedersehen. Allerdings vermute ich aufgrund des Lärms, dass Sie es nicht leicht hatten, zu mir zu gelangen. Das stimmt, Professor. Vor dem Turm sind wir auf Kobolde gestoßen. Dass Kobolde von meinem Gewölbe wussten, ist beunruhigend genug. Aber wenn sie auch eine Verbindung zu diesem Turm haben, könnte die Bedrohung größer sein als gedacht. Ein Grund mehr für uns weiterzumachen. Unten, nahe des Eingangs, wurde ein Speicher mit alter Magie freigelegt, wie die, die Sie schon gesehen haben. Befehlen Sie ihm, eine Tür zu öffnen. Mehr kann ich leider nicht sagen. Da Professor Fig Sie nicht begleiten kann, sehen er und ich Sie später in der Kartenkammer. Merken Sie sich das Bild. Wir müssen herausfinden, woher Ranrocks Anhänger von einem Turm wussten, der einst einem Hüter gehörte. Im Moment müssen Sie sich jedoch auf Wichtigeres konzentrieren. Auf einen Speicher alter Magie, nicht wahr? Ja, Sir. Dann überlasse ich die Angelegenheit Ihrer stetig wachsenden Kompetenz. Seien Sie vorsichtig. Natürlich, Sir. Wir sehen uns in der Kartenkammer. Ein Speicher alter Magie. Unten, in der Nähe des Eingangs. Revelio. Ivanescu. Ivanescu. Zack. Stein. Äh, dat ass elo en Dungeon, deen ech hei muss maachen. Nu kuck, nu kuck. Das kenne ich. Von Gringotts und aus der verbotenen Abteilung. Ah, ich warte nur schon seit Ewigkeiten auf dich. Tja. Ergebenst T. Beeindruckend. Irgendwas muss passiert sein. Ich sollte mich umsehen. De Raum der Wünsche, do fléien se dach och, dee steet doch iergendwann a Flame, war et net esou? De leschten Deel, jo. Jo. Wou heen de Malfoy nach rett. Mhm. Angst, Potter. Noch mehr Spuren alter Magie. Etwas muss sich verändert haben. Jo, ech gesinn och wat sech verännert huet. Ech wëll just nach Këschten opmaachen. Muss ech och net mat allem mat der Nues drop stoussen, he? Wéi firwat? Wéi firwat? Einfach sou. Ass doch schéin wann op alles ähm. Ja super. Och komm du erst alle Téi do drénken, wie weess da wéi laang déi schonn hei steet. Boah nee. Ass ekeleg. Hm. Hm. Geh mal durch. Ich sehe schon, da muss ich kämpfen. Ich sehe es schon. Das hat mir gerade noch gefehlt. Aber wenigstens werde ich diesmal nicht überrascht. Protego! Stupro! Accio! Incendio! Stupro! Incendio! Stupro! Oh, das war mega hart. Stupro! Confringo! Protego! Stupro! Stupro! Confringo! Levioso! Depulso! Tjo. Déi hu Beef kritt. Gibt's gleich eins auf die Schnauze. Hast du einen Klapp? Ja. Hm. Ein Klapp. Ein Kommt mir Klapp. bekannt vor. Äh. Nee, net. Oh, nein. Die Hecken, die ich vum selben schneiden, fand ich och ganz gutt. Oh, oh, oh. Ah. Ja! Sinn grad elo nom Iessen iergendwéi sinn Middegkeet iwwert mech komm. Stell mer vir se wier ënnert dech komm. Zocker. Zocker? Duerch den Zocker. Duerch däin Insulinspiegel wou an d'Lut schéisst. Also ech mengen du kéints mer elo soen ech wier zockerkrank. Nee. Dowéinst kann een och gäre mol nom Iessen eng Mëttesrascht halen. Fënnt ech kéint lo schlofen ouni dat d'Nuecht, also wéi soll ech soen. Ouni dat den Dag vergeet. Ja ouni dat de Rescht vum Owend vergeet einfach. Einfach sou eng Rascht halen lo. Vun enger Stonn, awer ouni dat iergendwéi Zäit vergeet. Dat ass schued. Bin etwas empört, dass der Raum dachte, ich bräuchte ein Bad. Freches Ding. Fand ich cool. Bekomme hier nichts geschenkt. Mhm, mhm. Mhm. Ich schätze, ich suche nach Spuren alter Magie. Aber wo? Oh, mengs mir sichen no Spuren alter Magie? Verréckt. Wär elo net drop komm sou. Iergendwéi dat eenzegt wat mer déi ganz Zäit man. Okay. Spillen ech nach bis 9 an dann äh, och schlofen. Ja, ech mengen, du kanns, du hues esou vill gelies, du kéints mëttlerweil Ich sollte mir diesen Torbogen von beiden Seiten e ansehen. Medizinstudium ufänken. Mensch, habe du dat falsch gelies. Ja. Was hat die Magie auf beiden Seiten des Torbogens verändert? Etwas muss jetzt anders sein. Bin ich doof? Ich bin doof. Jo, sehr doof. Ich muss überprüfen, wie sich der Raum verändert, wenn ich durch den Torbogen trete. Daran werde ich mich nie gewöhnen. Zu speziell Trapen. So, nun. Confringo! Expelliarmus! Protego! Expelliarmus! Incendio! Nee! Confringo! Incendio! Aua! Aua! Schwéier Gebuert dat do. Äh, kann een doch bestimmt irgendwie Reparo. Kann man das einmal? Oder doch net? Do passiert nicht viel, du. Gut. Ist auch noch irgendetwas? Nee. Nee, nee, nee. Interessant. Oh, dee Sauhond. Wéivill hat deen nach? Ech hu grad e Winston bal gekillt. Et hat nach 10 HP deen Aarsch. Deen dommen Aarsch do. So. Wéi komm ech dann do hannendrun? Nee, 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 da kann ech doch net op mer sëtze loossen. Da kann ech déi. Ah sou, ech hu mer déi einfach sou bei mech gezunn. Okay. Okay, okay, okay. Ja, ja, so geht das. Dann hues de am géignereschen Team en Ash wat trëfft. An dann hues de bei eis am Team ee wou op Pharah wiesselt. Du frees dech also heiansdo wierklech ob déi de Prinzip vum Spill verstan. Also ech hu lo zum Beispill grad e mega Powertrank fonnt. Ech denken lo muss ech eng Kéier kämpfen. Wann een einfach sou random e mega Powertrank fënnt. Also wéi wann s de iergendwou an dem Neck kënns an du gesäis, oh, en enke 5 mega Powertränk. Wéi wann s de iergendwou am Neck kënns an du gesäis Deckungen, da weess de, okay. Ja, Bosskampf. Okay. Ja. Das gefällt mir gar nicht. Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! Protego! Levioso! Depulso! Stupro! Elo wosst ech erëm net méi wou wou ausweechen ass. Gesäis de, leen ech mer dat op d'Maus, da sinn ech nach iwwerfuerdert. Oh, war dat schon? Oder? Nee. Hallo, kënnt der eréischt de Boss. Direkt Finisher. Oh, dat ist Damage. Gutt? Nee. Ja, Komboen. Komboen ass wichteg. Jo gutt, mee ech kann hien net an d'Lut schwiewe loossen, dat ass ze grouss. Ja, ja, ech weess. Aua! Ah, du muss ja awer e bëssen Damage huelen. Okay, dat do weess ech nach net esou ganz. Sou, wéi ee Raum hat ech da gär? Weis mer, wat s du hues, Raum! Zerstöre die Sphäre, währenddem sie sich auflädt. Ah, Huusa! Schued, ech hätt gehofft ech hätt ech kéint mer ech kéint auswielen wéi de Raum soll ausgesinn. Kanns de och. Esou, well hien de Raum lo schonn erstallt huet. Trotzdem, de Raum ass wierklech eidel. Arresto momento. Glacio. Expelliarmus. Confringo. So. Protego. Expelliarmus. Glacio. Arresto momento. Confringo. Also déi Sphär do krut ech nach net zerstéiert. Aha! Arresto Momentum heet dat. Au! Oh! So, elo nach Finisher, komm! Bam! Den hat schon a sech, den do. Dat muss een elo schon mol soen. Na endlich! Nachdem den Schreibtisch der Beschreibung benutze ich auch magische Eigenschaften. Ja, okay, ech hunn näischt, wat identifizéiert ass. Oh, Merde. Oh. Noch ein Denkarium. Wéi, has du, hues du keng Géigestänn fonnt, déi hu missen identifizéiert ginn? Nee, nach net. Okay. Ech hat der déck vill. Sérieux, wou dann? Dat weess ech nach elo net méi. Ech hunn déi an der Welt fonnt. Hm. Ech hunn mech an der Welt nach net esou vill ëmgekuckt tatsächlech. Dann. So, schéinen Hutt. Schönen Hut. Ein schöner Hut tut immer gut. So, los mein Inventar im voll. Super. Oh. Da hei léiers de een Zauber nom anere grad, wat ass dann hei lass? Ah, waart, hei hat ech eppes gesinn. Ja, du kanns och Kaputz undinn vun dengem Mantel. Dat hunn ech eréischt Ja. am TikTok gesinn. Ja. De Level 3 bis Level 30 huet misse spillen, fir dat erauszefannen. Ja, wann ech den TikTok net gesinn hätt. Also ech hunn elo bis Level 20 misse spillen, bis dass ech et erausfonnt hunn. Ja. Wie sie die Welt um sich herum verwandeln, ist bemerkenswert. Was ist denn? Sein Zustand bessert sich nicht. Mein Er wird sich wohl nie vom Tod meines Bruders erholen. So, Marlena. Es ist furchtbar, unsere Lieben so leiden zu sehen. Die Gut, Dürre die ist kann ich ja Jahre all her. Aber der weiter Schmerz ersetzen. seines Verlustes sitzt so So, tief wie am äh. allerersten Tag. Er braucht keine hübschen Säulen, sondern Frieden. Was, wenn ich helfen kann, Professor? Sie tun doch schon so viel für Ihren Vater. Das reicht nur nicht. Ich will ihm den Schmerz nehmen. Ich weiß, es ist verlockend, mit der Magie, die Sie beherrschen, mehr als nur die physische Welt zu verändern. Aber menschliche Gefühle haben ihre ganz eigene Macht. Selbst die umsichtigste und fähigste Hexe könnte den Ausgang nicht vorhersehen, den ihre Manipulation zur Folge hätte. Soll ich nur zusehen, wie der Schmerz ihn zerfrisst? Sie haben kein Recht, ihn zu nehmen. Jedes Jahr aufs Neue sehen wir in ihren Teeblättern immer Hei an den Dinge haarsträubendere geschnauft. Dinge. Oh, Miss Morgan. Beschwöre einen Pflanzentisch. Willkommen zurück in Hogwarts. Dat maan ech dach. Daran muss ich mich noch gewöhnen. Oh! Ich bin hoch erfreut, dass Sie Verteidigung gegen die dunklen Künste lehren werden, Professor. Hier, nehmen Sie Platz. Erzählen Sie von Ihren Reisen. Ich hatte gehofft, Sie und die anderen könnten mich heute Abend zu Hause besuchen. Ich habe so viel zu erzählen. Aber nur zu gern. Sagen wir den anderen Bescheid. Vortrefflich. Dann bis bald. So, Noch dann hat eine ich meinen Discord Erinnerung. ausgemacht, well ech hei déi Cutscene wollt kucken. Und jetzt raus hier. Noch mehr kristallisierter Stein. Das muss der Weg zurück zur Kartenkammer sein. Miau. Ladebildschirm, Ladebildschirm, Ladebildschirm. Ja, ja. Ech mengen den éischte gefält mer am beschten. Wen haben wir denn da? Ich bin Schüler in So, Hogwarts, zack. Sir. Das hier ist Professor Fig. Professor Charles Ich Rookwood höre zu eine Diensten. Tränkestation. Hat jemand die erste Prüfung bestanden? Ja, ich, Professor Rookwood. Wir haben sie im Denkarium in Gringotts gesehen. Mit Professor Rackham. Fürwahr. Die Sie könnt dann haben halt also hei den an den Portschlüssel zu Eck stoen. Professor Rackhams Verlies gefunden. Uff, nee, die Und die kënnt am Karte in dem Medaillon über Mëttwochraum. dem Denkarium entschlüsselt. Ja. Ich habe etwas Schwebendes über dem Denkarium gefunden, das ich nicht identifizieren kann. Ah, ja. Sie finden ein ähnliches Artefakt bei jeder Prüfung. Die müssen Sie sicher aufbewahren. Sie brauchen sie zum Abschließen der Reise, die wir für Sie geplant haben. Sobald Sie alle haben, sagen wir Ihnen, was mit Ihnen zu tun ist. Ich verstehe. Können Sie mir etwas über die nächste Prüfung sagen? Bevor Sie fortfahren, möchte ich noch mit Charles über die äußerst angespannte Lage mit den Kobolden sprechen. Hm? Kobolde? Der Schüler hat Spuren einer mächtigen schwarzen Magie gesehen, die von Kobolden genutzt wird. Er und sein Mentor Professor Fig sind nicht nur vor St. Bakars Turm Kobolden begegnet. Sie trafen auch in meinem Gewölbe in Gringotts einen mächtigen Kobold. Hm. Es wäre wohl klug, die Prüfung zu unterbrechen, bis wir mehr wissen. Aber wir werden uns natürlich nach Ihrem Urteil richten. Nun denn. Halt, Professor. Der Name Rookwood. Denken Sie. Dass es eine Verbindung zu Victor gibt? Vielleicht. Aber hat sie etwas zu bedeuten? Wer weiß. Erzählen Sie erst mal, was Sie im Denkarium gesehen haben. Bevor die Hexe aus dem letzten Denkarium, Isadora, Professorin Ein in Teppich. Hogwarts wurde, hat sie sich mit Professor Rackham über schmerzlindernde Magie unterhalten. Hm, hoffentlich bringt Hätt ihn uns aber das mit- nächste Denkarium weiter. Lassen Sie uns erst mal hören, was So, Ranrock weiß. Ehrlich gesagt weiß ich nicht, wo ich anfangen soll. Aber ich habe eine Idee. Ich habe Sirona in den drei Besen mit einem Kobold sprechen sehen. Sie schien sich gut zu verstehen. Nun gut, sehen Sie, was Sie herausfinden können. Und vergessen Sie nicht. Mein Stoff. Ja, Sir. Äh, bevor Sie gehen. Professor? Sind Sie irgendwo auf wirbelnde Spuren von Magie gestoßen? Abgesehen von denen auf unserem Pfad. Ich glaube nicht. Was sind das für Spuren? Beweise für die Ey, hei gëtt Bemühungen alles der déi Hüter, die gestallt Macht wat der schon alten egal Magie wie in ellen dieser es Zeit zu ausgesäit. manipulieren. Wenn ich recht habe, De ganze und Sall das gëtt habe elo ich voll meist, gestallt mat all de Saachen déi ech hunn können an Sie duerno diese kann ech Spuren entscheeden ob ech nutzen, nach um Ihre welchen eigene gestohlen hunn oder Magie net. weiter zu verbessern. Danke, Kann Sir. jo net wieleresch sinn. Ich werde danach Ausschau halten. Jo. Gell? Jo. Weise wat een huet. Genau. Wees schon dass d'Dëscher genau dat nämmlecht maachen, gell? Se gesi just aneschters aus. Ja nee, ja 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 nee. Ech, ech, ech weess dat all Zaubertrankdësch dat selwecht mécht wéi déi aner Zaubertränkdësch Dëscher. Dat weess ech schonn. Ech hunn awer een, een, een Dësch vun allem do do stoen, een Zaubertrankdësch, een. Jo gutt, et si jo insgesamt nëmmen 3 Dëscher. Ja, ja. Nee, nee, awer och Deko hunn ech jo och nach. Okay, mee déi. Zauberschachtisch, dee gëtt och elo duergestallt. Quidditch-Feldtisch, fannen ech och schéin. Gott, dee ballert Komm. alles zou, Tina, so dach eppes. Ich sollte Cyrone. Nee, sou schlëmm gëtt et net. Oh, meng Besenausrüstung ass bereit. Ech huelen nun kann een d'Saache jo och herno nach wiesselen. Nee, wann se eemol bis do stinn, kommen se ni méi fort. Okay, schued. Ass blöd elo, ne? Ja. Die Herausforderung mit daedalischen Schlüsseln läuft gut. Wat ass dat do? Kartenspilltisch? Dat war net. Ech hu kee Bock Yu-Gi-Oh! hei ze spille mat deenen aneren. Bitte kommen Sie nach dem Unterricht zu mir, sobald Sie meine Aufgaben erledigt haben. Koboldsteintisch. Oh, wéi Bréiwer kréien ech dann elo? Dieser Zauber ist sehr nützlich, um Objekte auf dem Boden Ech gi zu mol den ziehen. Agang zur Kammer des Schreckens kucken. Revelio. Sou, do ass se schonn. Slytherin Waschbecken. In einen der kupfernen Wasserhähne dieses scheinbar gewöhnlichen Waschbeckens auf den Mädchentoiletten ist eine kleine Schlange eingeritzt. Niemand weiß, was sie bedeutet. Hm. Schon. Maulende Myrte gëtt et och nach net. Die gibt es noch nicht. Dat lieft nach oder lieft nach net? Ech mengen dat existéiert nach guer net. Oh nee. Ja, ich muss lo. Ja, okay. Bon. Ich muss lo mal an, an Hogsmeade. Ich muss äh, Sachen verkaufen. Ah, du huet stark gelount. Das hat sich doch gelohnt. Karte. Weltkarte. Hogsmeade. Da will ich hin. Reisen. Reise, Reise, Seemannreise. Jeder tut's auf seine Weise. Der eine stößt den Speer zum Mann. Manchmal Der andere führen zum alle Wege Fischel nach dann. Hogsmeade. Willkommen zurück. Ich habe da einen Sonderpreis für die Besenverbesserung. Ich weiß Ihre Hilfe Ja, wirklich zu ja. schätzen. Cool, ech krut grad ech krut grad spicy Pics vun engem ugebueden. Op Instagram. Sie werden diesen Besen lieben. Das verspreche ich Ihnen. So, ech hu meng Biese Danke fürs Biesen Vorbeischauen. Oh, das verbessert. live. Wissen Sie, Ich denke nicht, halb dat lohnt Hogsmeade sich hat net. sich im Laden nach den Gerüchten zu einer Besenverbesserung erkundigt. Ohne Ihre Informationen hätte ich doppelt so Wie lange kritt op gebraucht. Instagram keng spicy Pics Vielen Dank ugebueden? nochmal. Es mag ambitioniert klingen, Nee, nee, dat hei ass aber säi ich eent, arbeite wann bereits een an der nächsten kann kenne Verbesserung. kéint. Also. Die ist noch komplizierter als die letzte. Haben Sie Dann huet dat dat wahrscheinlech vielleicht trotzdem Interesse, all mir seng noch einmal zu helfen? Instagram-Kontakter geschéckt. Bei Arendelle Vläicht gibt es voll noch gutt. eine Strecke, die Miss Reyes gemeistert hat. Wenn Sie diese Oder? erste Verbesserung dort Dann huet ausprobieren, et kann ich wahrscheinlech die nächste trotzdem un all entwickeln. hir Sie seng denken doch darüber nach, oder? Instagram-Kontakter geschéckt. Ich weess net ob un all, awer Klingt, als ob sie äh, sich selbst übertreffen. Wenn ich kann, dann mech helfe op alle ich. Fall. Danke. Dieser erste Erfolg ist Och, erst der come Anfang von on. dem, was Wir ich für wissen das Oh, Wesen ja, lo Anliegen kréien ech erreichen natierlech kann. Miwwelstéck bäi. Och. Melden Sie sich schnellstmöglich wieder bei mir. Und dann geht's los. Dann auf zum Wettflug. Sou, dann benotze mer direkt mol hei den Dësch fir e puer Tränk ze man. Also een pro Minutt. 10 Minutte waarden fir den Dip Diptam. Äh, also fir Diptam-Blieder. Komm, ech planzen déi awer elo mol un. Ech elo méi séier mam Biesem oder was jetzt los hier? Du hues dach den Update vun deem kritt, nee? Upgrade. Ja. Oh, zwee Kilometer fléien. Sind sie denn des Wahnsinns? Ja, ist net sou séier, ne? So, lo, pass op. Waart, waart, ech soen der elo gläich. 100 Meter maache mer an lo. Bis elo. Dat sinn 100 Meter. Was hast du diesmal für mich auf Lager? Das war ein Fehler. Dein Leben ist so gut wie vorbei. Da wären wir. Mr. Weeks hatte recht mit der Aussicht. Wenn das nicht Slytherins Nummer 2 ist. Hallo, Imelda. Also, noch ein Rennen? Natürlich ist es noch ein Rennen. Und du nimmst gefälligst teil. Heißt das, du hast deine Meinung über mich geändert? Zumindest bist du besser als die Stümper, die mich normalerweise herausfordern. Während sie herumsitzen und auf den Sieg hoffen, übe ich. Stundenlang. Keiner stellt Rekorde mit Wunschdenken auf. Ich brauche starke Konkurrenz, um ganz oben zu bleiben. Willst du jetzt meinen Flugrekord schlagen oder nicht? Ja, ja. Ich bin bereit. Komm. Endlich! Eine Herausforderung. Ich zähl nicht lo, lass mal op. Fabelhaft. Ich hat direkt missen äh, Boost Dings machen. Oh merde. Oh, ech kann déi Zaubertränke nach guer net maachen, déi ech brauch. Déi muss ech nach beim Pippins kafen. Erwischt! Ass et sou? Zweet Streck ass zwar net a sech. Jo, ech gesi grad do enk ëm d'Fielsen. Hm, gar nicht mal so übel. Wunderbar. Langsam habe ich's raus. Fabelhaft. Schwörer Wanddekoration, da war. Das macht ziemlich Spaß. Sou, 26 Sekonne méi séier wéi hatt. Seet elo. Du hast dich verbessert. Ich muss sagen, das war ein verdammt gutes Rennen. Pass auf, du hast dir hier einen guten Ruf erworben und manche Leute sind deswegen sehr verärgert. Klingt so, als hättest du Erfahrung damit. Tja, habe ich auch. Jedenfalls warst du nicht schrecklich. Das gebe ich zu. Aber an der Südküste wirst du nicht so viel Glück haben. Porträt einer Hexe mit Niffler. Ja, ey. Du sagtest, der Ruf deines Talents hätte Leute verärgert. War kein Niffler, was Wen denn? Wenn du es wissen musst. Sogar Leute aus unserem eigenen Haus sind neidisch auf mich. Als Erstklässlerinnen haben Nerida Roberts und ich viel Zeit auf unseren Besen verbracht. Wir wollten jeden Tag fliegen. Mein Können auf dem Besen wuchs rasant, möchte ich meinen, aber Nerida hatte plötzlich keine Zeit mehr fürs Fliegen. Ich versuchte ihr Tipps zu geben, aber sie hatte einfach nicht mein Talent. Ein alter sie war Mann mit eindeutig Hut. neidisch auf mich. Armes Hm, Ding. nee. Jetzt verbringt sie die ganze Zeit am See, besessen von den Wassermenschen. Lernt nicht mal schwimmen. Ich werde mein Talent nicht Porträt herunterspielen, einer nur weil Hausherrin jemand mit ein zu Hauselfen. sensibles Ego hat. Uh, das ist aber ein unangenehmes Bild. Jedenfalls muss ich die nächste Strecke vorbereiten. Komm vorbei, wenn du den Mumm hast. Das werden wir ja sehen. Bis dann. Ich dachte schon, du kneifst. Ruhst dich auf deinen Lorbeeren aus. Ich sehe dich an der Südküste, wenn du nicht die Nerven verlierst. Um nochmal zu fliegen, geh zum Podium mit der besten Liste. Dort startest du das Rennen und siehst deine Zeit. Ach Gott, das hängt jo guer net riit. Noch ein erfolgreicher Flug. Ich sollte es Mr. Weeks erzählen. Fabelhaft. Ob es sicher ist, sich da drin umzusehen? Ech muss nach eng Kéier nei starten. Das war wohl. Das war wohl nichts. Komm, noch einmal. Noch einmal. Rennen starten. Erwischt! Ech dat iwwerhaapt mat mengem Biesem hikréien. Ech dofir net vläit schonn déi nächst Verbesserung brauch fir déi Zäit do ze schloen. Jo, ech mengen fir den och op der éischter Streck fir déi Nee, do sinn bescht just eng Zäit. Sekonn drënner. Also déi déi éischt Ja, Streck sinn ass och dran. just zwou. Mee ech weess net ganz sou wéi ech. Eines zerstritt Porträt eines zerstrittenen Paares. Alles hot an haar hei. So, just die Quest. Ja, schön auf. Ich hol auf. Langsam habe ich's raus. Ja, schön op. Kéint awer maachbar vläit sinn. Ah nee, dat kritt heen elo mat Virsprong. Fabelhaft. Ich glaube nicht. Eng Sekonn war nach dem Beschten. Manner, manner wéi eng Sekonn. Schwierig, du, schwierig. Na komm. Machen wir es eine geckig. Map auf. Kéint jo op d'Quidditch-Feld fléie, kéint ech déi aner nach probéieren. Mann. Es kéint Quick Travel beim Dingens. Zwee Kilometer zéien sech awer e bëssi sou. Zwei Kilometer ziehen sich. Änder den Stil, änder Farbe des Gegenstands, änder die Größe des Gegenstands. Jo, kucke mer mol, dass mer, dass mer och hei de Streckerekord, de Quidditch. Ah, ui, ech kann d'Bild och riesegrouss man. Ui. Ui. Da géing ech dat do gären an der Gréisst änneren. Oh, de Balcon kann ech och ännern. Ui. Kanns alles änneren, kanns och de Buedem änneren. Kéint ech, wann ech eppes schon hätt. Oh, ech kann d'Faarwen och schon ännern. Oh, mega! Mega! Uh. Geschafft! Großartig! Ui, du bass awer séier. Ui, ui, ui. Komm, kriss du awer. Guck. Zack. Perfekt. Ja, merci. Das macht echt Spaß. Wunderbar. Ja, easy, Mann. Easy. 1,25. Tja. Ech gi wuel den neien äh, Quidditch-Profi. Nice. Ja, sinn schon Platz Oh, 1, nun ja. ech Buedem natierlech scho geännert. Ui. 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 Oh, Steenbuedem. Nice. Ah, hei léieren ech Alohomora. Alohomora. So. Sprechen Sie mit Dick, wenn Sie soweit sind. Also ja, Besenprüfung. Ja. Ja, ja, ja. Ich muss enke mat him schwätze goen, fir dass hie mer déi nächst Verbesserung äh, fir de Biesem geschwënn verkafe kann. An dann da fluppt dat, et fluppt Tina, Tina et fluppt. Ass dat sou? Si. Oh, de Knéi bäisst. Oh, de Knéi bäisst. Ui, ui, ui. An dofir muss mer erëm am Hogsmeade. Oh, e Steen. Zieh hoch. Dieser Ort hat schon bessere Tage gesehen. Auf geht's nach Hogsmeade. Hogsmeade, Flogsmeade soen ech ëmmer. Zurück von Ihrem letzten Flug? Guten Abend. Ich will alle Details hören. Oh, kann Na, wonach suchen Sie heute? Ja, doch. Siehst mal, siehst mal. Danke fürs Vorbeischauen. Ja, Hoffentlich bis bald. Mat dir. Ech kann och de ganzen Ambiente. Gute Nachrichten, Mr. Weeks. Mit Ihrer Verbesserung konnte ich einen neuen Irondale-Rekord aufstellen. Wéi geet dat? Ich wusste, diese Verbesserung hat großes Potenzial. Wie machte sich der Besen? Fliegt sich gut. Bei Höchsttempo wird er etwas nervös. Und der Griff wackelt, wenn ich in eine starke Windböe gerate. Ah, ja, hm, verstehe. Ich denke, ich weiß, wie ich das ändere. Danke. Sie haben was gut. Wenn das eine neue Verbesserung bedeutet, gerne. Sie scheinen genauso entschlossen wie ich, das Besenfliegen zu verbessern. Es ist eine Freude, so zu arbeiten. Wenn ich recht habe, was ich sehr hoffe, dann habe ich bald gute Nachrichten. Nochmals vielen Dank. Dankeschön. Mister Weeks und ich sind ein gutes Team. Oh Merd, ech wollt, oh nee, elo hunn ech hei sou eng, sou eng Tentaculus, Fluppus, Schnippus hei gesat, dat wollt ech net. Ech wéilt déi gären erëm asammelen, das geht nicht. Das geht nicht. Das geht nicht. Wëll ech déi do scho man? Ech weess et net. Ja, dat do bleift nach. Sammle Trollpopel. Okay. Gutt. Da muss ech Trolle fannen. Oh, do ass den Arisal. But, but where are trolls? Where are oh the trolls? Mann! Do ass einfach nach ee Raum an ech brauch Gott. Ah, dee war virdrun net do. Oh. Ah, Mondlicht gefallen. Ech treffe bestimmt nach op Trollen. Spezifesch ze siche géing ech soen. Ah, lo hunn ech schonn erëm sou eng Pflanz gesat. Leck mech dach! Ech setzen hei iwwerall déi domm Blummen hin. Sou en Unsichtbarkeitstrank an en Donnergebräu. Ok, da kucke mer mol. Ginn ech och elo mol a mäin, a mäi Raum der Wünsche. The Room of Wishes. Komm, ech probéiere mol Anna e bësse weider. Probéier du mol bëssi Anna. Ech sot der nach ëmmer, du hues besser, du géings e bëssen Anna probéieren. Nee, ass Tränkestation. Ech muss natürlich meng ganz Pflanzen änneren. Eng nei Alraune. Sehr schön. Äh, so. Natierlech brauch ech dofir Trollpopel. Mëss du de Geck? Frucht der Schrumpffeige. Oh Gott, lecco mio. Da muss ich immer, immer an Hogsmeade. Was ist das natürlich und erdverbunden? Ech. Ech sinn natierlech an Natierlech und erdverbunden. Hm. Gibt's einen gemütlicheren Ort als Hogsmeade? Nee, et gëtt keen, keng méi gemittlech Plaz wéi Hogsmeade. Du hues Recht. All Kéiers. Gees du wech? Ass bei mir am Computer souguer einfach eng Fënster opgaangen. Kommen nur hereinspaziert. Oh, nicht so schnell. Seien Sie vorsichtig. Venemosa tentacula. Oh, ich freue mich immer, wenn ein junger Mensch einen klugen Kauf tätigt. Sie werden es noch weit bringen. Mir ass perséinlech bëssen ze vill Tina. Ech Ja. Ech fand das driwwer. Ech fand das driwwer. So wéi das. Mir kéinst dech einfach wann ech just vum Mikro wechdréinen wann s de houschs. Schwätzt lo guer net méi mat eis, lo ass et verbruet. Ja, mee ech hunn dat awer elo net sou gär, wann ech an d'Ouer gehouscht kréien. Ech kréie permanent am Discord an d'Ouer gerapst vun Äech. An ech soen. Also permanent fannen ech elo liicht iwwerdriwwen. Ech géif mer Suerge maachen, ech géif mer Suerge maachen, wann ech déi ganzen Zäit géif repsen. Reps déi ganzen Zäit. Tina, wann s de awer mat eis schwätz, dann duerfs de awer trotzdem de Mikro virun dech huelen. D'Tina huet grad ff gemaach. Tina, elo ginn ech geschwënn an d'Dusch an da ginn ech geschwënn an d'Bett. Soen ech wéi dass. Hallo, bitte. Ech gi geschwënn an d'Dusch an da geschwënn an d'Bett. Jo, seet dat, wat muer net muss schaffe goen. Lassen Sie mich bitte wissen, wenn ich Ihnen sonst noch helfen kann. Ah, dat ass alles Liewen um Limit, ech soen der wéi et ass. Dann hei Erdverbunden. Wou ass dat hei dann Erdverbunden? Wuel éischter Erdferkel verbunden. So, äh, Ja gut, dat Erdverbunden, dat verstinn ech awer elo nach net sou ganz. So, Diptam, Malvenkraut, Knöterich. Falsche Topfgröße. Moment. Moment. Was? Wéi falsche Topfgröße? Brauch ech lo méi grouss Dëppen? Moment, wieso krut ech 289 Euro vu Luxor Hotel and Casino ofgezunn? Ech hat gemengt, dat wier scho bezuelt. Nee? Ich findet, Sie sollten stolz auf all Ihre gebrauten Tränke sein. Ech kann nur eng Kéier kucke goen, well ech si grad 563 Euro am Minus. Dat ass vill. Wéi vill krus du ofgehal? Ech hu grad 289 Euro bezuelt. Mee dat war, de Papp huet dat dach bezuelt mat senger Visa. Ja, wieso, has du deng Visa dann iergendwou uginn oder wéi? Nee, ech hu meng Visa néierens uginn. Oh oh. Wat ass? Du hues deng Visa da verluer. Ja, also ech hunn se direkt gespaart. Oh, vläit huet schonn een se benotzt an Tëschenzäit. Wann s du sees, du hues deng Visa néierens uginn am Hotel. Wat heescht dann, du hues, also wat heescht, du hues se direkt gespuert? Du wosst jo awer wéi laang net, dass de se verluer hues. Nee, nee, ech hat se owes, owes hat ech se nach. Se kann nëmmen am Zëmmer geleeën hunn. Weess de elo wat et ass oder wéi? Ja, dat ass ok. Nee, dat ass alles an der Rei. Alles jut. Hues de awer eent op d'Zëmmer bestallt? Ja. Nee. Nee, dat do wier mer, äh, dat ass mer de Risiko ze héich. Ja, ech kucken och grad just de Visa. Dat ass ok. Dat ass ok. Nee, nee, ech hunn nach ëmmer Suen um Kont, dat ass gutt. Dat ass de Visa, wou ech am Minus sinn, natierlech, wéi domm. Ech ginn lo mol den Reesepunkt an d'große Halle sichen. Den, den hol ich mir mal. Schnibbeliwupp, flipp, Héiers flipp, de da flupp. meng Tastatur nach vill? Nee. Ma da kanns du frou sinn. Da kanns du jo frou sinn. Wat war dat da fir en, fir e schnippege Kommentar? Wieso net? Ah, kanns jo frou sinn, dass ech eng aner Tastatur missen huelen, fir dass du. Hallo, ich bin's, Gareth. Hast du kurz Zeit? Net méi héiers. Komm ech maache mer mol e puer mega Power Tränk hei. Och dass du keng puer. Soss mat du dir puer mega power. Dass du net der puer kanns mateneen hierstellen. Jo dach, aus puer Dëscher. Revelio. Nicht wahr? Wo geht denn hei hin? Wo geht es denn hier hin? Ach so! Ach so, hier geht's direkt in die Kerker. Nu guck, nu guck. So, dann schon de Schlüssel aus den Aen verluer. Ah nee, do muss se sinn. Da hab ich ihn. Da hab ich ihn. Hoppla. Du bist ein Schlüsselprofi ginn. Ja, ja, die Pest. Entschuldigung, dat mir während 2020 bestellt ginn. Hallo, ich bin's, Gareth. Ich weess aus dem Hast du kurz Zeit? Hochzeitsdatum bal ni wësst der. Aufheben. Wow. Eine interessante Schulstunde. Komm nach Dank eben. dir. Ich hatte es Schön, mir anders eigentlich fair, vorgestellt, 15 aber das war Sekunden. großartig. Ich schätze deine Hilfe. Ich hoffe, Schaff war nicht allzu unfreundlich, als du deinen Trank abgegeben hast. Er hat was von Verantwortung gesagt. Professor Sharp war verärgert. Aber es ist alles in Ordnung. Das ist es bestimmt. Er hat sicher gelacht, als wir weg waren. Sharp mag mürrisch sein, Okay. aber ich wette, dass er früher auch Tränke in die Luft gejagt hat. Ich sollte gehen. Nächstes Mal gibt's weniger Explosionen. Versprochen. An du kanns och iergendwéi nëmmen eng Pflanz äh, upflanzen. Jo. Du hast mich Oh, gerufen, das heescht, du Gareth? brauchst wierklech Ja. schon no puer Dëscher. Nachdem du mir schon mit der Fupa-Feder Ja. geholfen hast, kommst du mir Oh, jetzt gerade nee. recht. Ich habe eine Idee für ein Getränk auf Was ist das Basis von Scheiß? zischenden Wispies. Aber eine wichtige Zutat fehlt. Du und deine Elixiere. Ui, eng Eil. Wie kommst du bloß auf das alles? Es ist wirklich eine Gabe. Die Hauptzutat für zischende Wispies sind vermutlich getrocknete Nee, eng Billigstacheln. Eilstatue. Davon sollte es einen Vorrat im Keller vom Honigtopf geben. Oh Ich würde sie ja selbst besorgen, aber meine misstrauische Tante Mathilda meint, ich soll mich auf den Zaubertränkeunterricht konzentrieren, nicht auf meine eigenen Gebräue. Ich hatte gehofft, du könntest deinen Nicht so Geheimgang Roundocken. zum Honigtopfkeller folgen und getrocknete Billiwig-Stacheln holen. Hä? Déi Saache vum rtl, gëss du dat un? Oder Nee. Nee? Nee, et ass jo net genuch. Ech hu geduet wann okay, se trotz ja okay. Ja. Mir hunn se d'lescht Kéier och net uginn, well se net, well se net héich genuch si fir ze deklaréieren. Klingt nicht allzu schwer. Sou, lo Und hunn ech wer will hei, nicht gern zum Honigtopf? lo hunn ech em hei eppes Ah, zougestëmmt genial, an ech hunn net danke. matkritt wat. Der Gang ist hinter der Statue einer einäugigen Hexe im Flur im dritten Stock. Tippe sie mit deinem Zauberstab an und sage Descendium. Mal sehen, was ich tun kann, Gareth. Na gut, du darfst als erster mein neuestes Gebräu probieren, wenn du mir hilfst. Super. Vielleicht kann Amit mir bei den Hausaufgaben für Zaubertränke helfen, damit meine Tante die Zügel lockert. Ich muss diese getrockneten Billiwig-Stacheln für Gareth besorgen, damit er sein Gebräu fertigstellen kann. Hei sinn d'Hau- hei sinn Eine d'Hauptpunkte. einäugige Hexenstatue dürfte leicht zu finden sein. An de Piefs. Sou, hei si mer an der großen Halle. Wieder mal auf Abenteuertour? Ech hunn d'Gefill, déi ass net esou grouss wéi am Film. Nee? Nee. Schued. Souwisou ass se am Film och net Reveal. richteg. Wann s de kucks, wéi vill Schüler an, also wann, et war, war eng Kéier een, deen huet sech ameséiert, fir ze kucken, wéi vill Schüler an Hogwarts ongeféier sinn. An Dat kleng aus, äh, dat, Tal. genau, an dat ausgerechent a gesot, tjo, dat passt Ja, einfach och net mat deenen genuch ran. Tierm, mat deenen Tierm fir d'Haiser, dat geet dach ni duer, fir do alleguer déi Schüler ënnerzebréngen. Mee et ass egal, et ass jo. Incendio! Sachen gibt's, die gibt's gar nicht. Hei muss nach irgendwo Schlüssel sinn. Irgendwo muss ein Schlüssel fléien. Ich sag's dir. Ich sag's dir, hier fliegt irgendwo ein Schlüssel rum. Oh, da lädt eng Truh. Der großen Halle leit einfach eng Truh, déi nach ni e Mënsch opgemaach huet. Ah, hei ass se. Da ist der Schlüssel. Komm, ech weess, wou däi Schaf ass. Komm. Dajee. Fuck. Geschafft. Hat geklappt. So, nach eng Hausmarke fonnt. So, do war awer nach so Mauer eng, geet awer äh, nach so eng geännert. Dier, so eng, so eng, eng Rätseltür. So, also en Duebelfragezeichen ass 3, 0, 1, 2, 3, dat misst äh, d'Hydra sinn. Do. An den Eenzel ass 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, okay, dat sinn, sinn der 9 insgesamt. Äh, 9, 7, So, do géif ech och besser en aneren äh, Dësch hei erapassen. So. An zack ass déi Dier op. Wéi, wéi duerch Zauberei. Wow. Toll. E schlechte Schal fonnt. Mega. En ale gammleche schlechte Schal. So, komm, lo ginn ech awer hei eraus. Das, ech kéint mech hei éiweg dran ophalen. Virun allem, wat d'Musek hei gutt ass. Geet der gutt? Ja. Das scheint die richtige Statue zu sein. Ja, ech hat mir wierklech Gedanke gemaach. Wéi dat soss iergendeppes ass. Mee ech weess awer, wou et hierkënnt. Du muss ja do Ja, am iergendwou erëm zum Schlëssel. Astronomie. Ech ginn dee Schlëssel direkt sichen, well. Wo ass denn dann? Kann ja net esou wäit ewech sinn. Et ass mer wéi wann ech en duernen héieren hätt. Du hast maßgeblich zu Duncans Ruf beigetragen. Dee Knaschtbock. Knaschtbock u Schlëssel. Ah nee, lo hunn ech erëm aus Versinn seng Kaz geheemelt. Wat geschitt da wann s dat bass? Näischt. Da bass du an enger Animatioun. Ech hat dat nämlech och scho gemaach, ech hunn och scho Gedanke gemaach. Wann s du allergesch op Kazenhoer bass, ass dat blöd. Ja, dann ass dat wierklech blöd. Schal fonnt. Mat Schlossmuster. Wow. Vläit ass de Schlëssel och do ënnen iergendwou. Hei. Oh, Teleskop. Kann ech do duerchkucken? Oh, dat ass dat do, wou den, hei, wou den Dumbledore gestuerwen ass. Ass dat net hei? Ech weess net, wou s du bass. Am Astronomieturm. Jo. Ass natierlech elo Definitiounssaach, well eigentlech ass e jo eréischt ënne gestuerwe beim Opsch-, ah nee, en ass uewen, nee, nee, en ass uewe mat mam Fluch gekillt ginn. Ja, en ass op alle Fall ass en hei erofgefall. Ja, nee, en ass schonn uewe, uewe war e schonn dout. Oben war er schon weg. Ah, ech sinn, oh, mir fällt grad op, dass ech ënnen an der Kiche sinn. Ech sinn an der Kichen. Wee Fluch war et? Ja, wat fir een da schonn? Ah, jo, well et ginn der jo puer, mat deem s de ee kéints ëmbréngen. Et gëtt, et gëtt jo awer nëmmen ee verbuedene Fluch, deen een ëmbréngt. Ja, okay. So, Level 20, sees näischt méi, he? Wahnsinn! Sehr gut, sehr gut. Ech weess net, wou deen anere Schlëssel do ass. Dee ka jo awer net esou wäit ewech sinn. Das nervt mich jetzt, du. Das nervt Was haben mich Sie jetzt. jetzt vor? Hei an déi Richtung war en awer och net. Komisch. Sehr komisch. Äh. Sag mal. Oh Gott, den ist direkt daneben drin. Mee deen aneren, dee war dohinne mengen ech. Sou, dat do ass den 2, dat ass 0, dat ass den, den, den do. Dat do ass 6, dann ass dat do, dann. Komm, ech lafen och mol e bëssen am Schlass hei ronderëm. Maan ech och vill ze selten. 1, 2, 3, 4, 5, das Krabbenviech. Das ist das Krabbenviech. Krabbenviech. Ich sage ja immer, Reisen erweitert den Horizont. Da. Wéi wousst deen an dem Video da wéivill Schüler an Hogwarts wären? Dat ass jo ni sou. Ja dach, du kanns jo awer, du kanns jo awer ongeféier kucken wéivill Schüler an enger Klass sinn, dat gesäis de jo, an da kanns de jo awer. Jo mee do si se jo gemëscht. Wat gemëscht? D'Schüler si gemëscht an der Klass, vun all Haus. Jo du hues awer trotzdem ëmmer e Joer. Ah sou, jo dat weess ech. Ech weess awer net ob se alleguer vun engem, dat weess ech awer och net ob se alleguer vun engem Joer an der Klass sinn. Mee dach. Ja. Ech hat gemengt, dat wier villäicht wéi bei eis an de Schoulen, dat d'Septièmen och, och aner Coursen hunn déi selwecht Zäit. Jo, mee du hues ja, hä? Mee du hues ja awer trotzdem Klassen. Ja, nee, okay, dat ass okay. Aufträge. Äh, wat? Im Scha Schatten der Krypta. Dat mein ich awer lo net. Nee, da kenn ich Confringo. Ech fannen dee Schlëssel lo net. Descendium. Oh, wer hätte all das hier unten erwartet? Sebastian einen Fluch. Ja, was? Sebastian. Ein Aufzug. So geht's wohl runter. Ah. Ja, Sieht aber kaputt aus. Also, och gutt Reparo, natierlech. Reparo. Das scheint Schön. gewirkt zu haben. Ja, dat huet gewierkt. Revelio. Also ech muss scho soen, d'Welt ronderëm Hogwarts ass ganz schéin, awer d'Schlass selwer ass awer den Highlight wierklech. Ech mengen dat war och esou geplangt. Jo jo. Also du gesäis jo wierklech un all Eck iergend eppes ze entdecken an et ass einfach, et gesäit einfach wonnerschéin aus. Quasi e Gedicht. Jo, also wann ech kucken wéi dat an deem vun 2002 dat Spill, wéi dat do dran ausgesinn huet. Uff. Ja gutt, du mengs dat op Playstation 1? Ja, ja, natierlech. Dieses Schloss überrascht mich immer wieder. Nee, dat war nicht scho Playstation 2. Also et war fir d'Gamecube hat ech et. Also nicht scho Playstation 2 gewiescht sinn. War de Kammer des Schreckens. Kann och no 2002 gewiescht sinn. Gutt, Hat elo geroden. Dat ass jo elo schlecht verglach, ne? Natierlech. Dat war e ganz anere Spillprinzip. Du hues jo och Bertie Botts Bohnen gesammelt als Währung. An ja, du has de halt ëmmer sou, du wousst ëmmer ganz genau, wéi den Zauber s de wou muss Wie komme ich benutzen. hier raus? Ach so. Ach so. Ich muss irgendwie daran vorbeikommen. Moment. Do geet och nach esou klenge Wee weider. Ah, voilà. Incendio! Äh. Hä? Revelio. Si äh. Ach so. Oh Gott. Levioso. Das war ja doof. Sou, wou ass de Sebi dann? Oh, ech muss pissen. Ui. Heilige Makréile. Oh, no där do Aufgab ginn ech och, ginn ech och of. Ass scho gläich hallwer 10. So, was ist das? Lobose. Also, nee, dat ass Reparo. Reparo. Es kënnt op jidde Fall gutt hin, dass een ëmmer iergendeppes ze dinn huet. Also, et huet een Schwieregkeeten d'Spill auszemaachen, well een déi ganz Zäit denkt, ah, ech maan nach dat do, ah, dat do Ja, maan ech ja, och nach ja. elo nach séier. Ja, ja, ja. Äh, Incendio. jo, ech fannen elo schonn e gudden, gudden Kandidat fir d'Spill vum Joer. Oh, do kënnt awer nach. Jo, do kënnt nach, Noch kënnt nach. einmal, dann schaffe ich es rüber. Mee, jo, gudde Start an d'Joer op alle Fall. Irgendetwas steht der Plattform im Weg. Vielleicht sollte ich Accio wirken, um das Bild aus dem Weg zu schaffen. Okay. Accio. Levioso. Das hat geklappt. Ech héiere Gekrabbels. Wéi sou vu Spannebeen. Hier muss der Ausgang sein. Ich muss einen Weg finden, dieses Tor zu öffnen. Ah, ech mengen dee mat Feier umachen, oder? Ja, dat ass mir elo e bëssi op der Hand, ne? Riecht süß. Der Honigtopf muss in der Nähe sein. Sou, lo si mer ënnert dem Honigtopf. Ja, ja. Ah, Manchmal führen alle Wege nach Hogsmeade. Der Honigtopf. Ich rieche Schokolade. Hm. Wo finde ich die getrockneten Billywig-Stacheln für Gareth? So, mir sinn emol prett, mä dass mer eis vläit gläich mussen onsichtbar maachen. Okay, dat ass eng besser Idee. So, moin. So, Tina. Gut. So, mat Ich hab die Shuriken, das wär Billywig-Stacheln. iwwer tax.lu man. Jetzt zurück zu Gareth. Ech hunn se Ich elo kann mol mir do kaum gemaach, vorstellen, geet wie sein eigentlech neues mega Rezept einfach, wohl ass jo scho wird. fäerdeg. Ech brauch just nach däin Loun. Mee dat hues du nach net kritt, gell? Nee. Mee dann ass d'Fro jo scho beäntwert, wann s de se scho gemat hues. Jo, ech froe mech just, ob si, weess de, sou sou Saache wou s de nach kanns uginn, wou s de net muss uginn, mee du kanns uginn, ob si dat och maachen, weess de? Dat hunn ech elo guer net verstan. Egal, egal, egal. Also ouni deng Pai géife mer gutt zeréckkréien. Oh! Verréckt. Gell, de Mann. Hal op. Fënns, mengs de wierklech, wann ee, wann ee, wann ee keng Pai hätt, dass een dann. Nee, nëmmen eng, nëmmen eng. Nëmme, jo, nëmmen eng Pai hätt, Nëmmen dass, eng, dass, ja. dass een dervu profitéiere géing? Jo, Ja, okay. ja, ja, géif ee krass profitéieren. Krass. Soll ech kënnegen? Ass kee Problem, kann ech direkt maachen. Wann ech gelift. Okay. Da brauch ech och muer net schaffen ze goen. Da géife mer iwwer 6.000 Euro erëmkréien. Jo, ech fannen dat weit dat jo awer schonn e bëssi op dofir, datt een dann keng Pai kritt. Noch um schaffen goen. Jo, do feelt just nach däint an dat vun der CMCM. Ech weess net wisou ech dat nach net kritt. Gesondheet. Merci. Bäh. Dat nervt mech, dass ech dee Schlëssel do elo nach ëmmer net fonnt hunn. Revelio. Tja, du muss och mam Sebastian ronderëm lafen. Stéiert dech dat net, datt dee bal genau d'selwecht ausgesäit wéi s du? Obwuel, nee, en huet aner Hoer wéi s du, ne? Aner Frisur. Jo, ech fannen domat ass elo alles beäntwert. Ja, okay. Ja, okay, okay. Gutt. Dat kann doch net sinn, dee Schlëssel muss dach hei an der Géigend sinn. Déi si jo awer ni esou extrem wäit ewech. Et war scho vill ze wäit. Trotzdem lafen ech nach weider. Was für ein Scheiß. Das ist doch kacke. So, da geht's weiter. Ich bin noch eng Kéier hei erop. Vläit hei iergendwou ass. Awer elo hu mer d'Richtung awer bal alleguer. Confringo. Da so mer mol wat Confringo ass. Suppi. Ja, komm. Ja, an ween hätt geduecht, dat Beschwörung bei Confringo Confringo ass? Perfekt, awer wierklech esou wäit ewech, dee schäiss Schlëssel. Der Arschschlüssel da. Einfach gär wëssen, wat an där Truh do ass. Confringo, wat ass dat? Oh, ui. Ui! Ah bon. Mhm. Aha. Aha, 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 aha. Mat CM, CM brauchs de keen, äh, kee Certificat méi. Ach so. Hallo Gareth, ich habe die Billywig-Stacheln. Du hast sie, fantastisch. Dat ass gutt ze wëssen. Gerne doch. Hier hast du sie. Genial! Kann's kaum erwarten. Danke nochmal. Ich melde mich, wenn mein zischendes Wissbier fertig ist. Ui, Confringo ass cool. Dee ballert. Fingerlose braune Handschuhe. Was hu mer, fannen ech da hei nach? Hallo nochmal, Mister Moon. Oh, ich hatte gehofft, Sie wiederzusehen. Gladwin Moon, Hausmeister von Hogwarts, zu Ihren Diensten. Zuerst möchte ich mich entschuldigen, dass ich bei unserem letzten Treffen leicht äh, außer mir wirkte. Ich hatte eine ziemlich beunruhigende Begegnung. Obwohl ich hörte, dass Ihr Besuch in Hogsmeade noch ereignisreicher war als meiner. Man kann es wohl ereignisreich nennen. Ich hatte keinen Trollangriff erwartet. Natürlich nicht. Und soweit ich weiß, hatte das Dorf Glück, dass Sie da waren. Eigentlich hatte ich gehofft, Sie bei meinem jüngsten Besuch in Hogsmeade zu treffen. Ich könnte Ihre Hilfe bei etwas gebrauchen. Sehen Sie die seltsame Statue dort drüben? Schauen Sie, was passiert, wenn das Licht vom Tag zur Nacht wechselt. Hm. Könnten Sie mir oh. vielleicht einen Moment helfen und den Mond von der Statue oh. entfernen? Seltsame kleine Vorrichtungen, nicht? Scheinbar verschwindet die Gut, e bësse Statue, Waasser an dat sobald falscht der Lach, Mond dat ass entfernt wird. natierlech äh, Was übrigens nur bei Nacht unangenehm. funktioniert. Warum behalten Sie diesen nicht erstmal und ich erkläre Ihnen unterwegs mehr? Seit jenem schicksalhaften Tag im Dorf sind diese merkwürdigen Statuen überall im Schloss aufgetaucht. Einige von ihnen sind sogar in Hogsmeade verstreut. Offenbar versucht jemand, mich zu quälen. An jenem Tag in Hogsmeade bog ich um eine Ecke und sah mich einem Irrwicht gegenüber. Einem Gestaltwandler, wenn man so will. Er nimmt die Gestalt dessen an, was einem am meisten Angst macht. Dieser hat die Form eines Demiguise. Ein Demiguise? Oh, ja, eine furchterregende Kreatur, die in die Zukunft sehen kann. Nervenaufreibend. Als junger Mann in Korea bin ich einem begegnet. Eine schreckliche Erfahrung. Diese Statuen sind Demiguise. Die Monde sind vermutlich eine unkreative Anspielung auf meinen Namen. Ein paar Halunken fanden mit einem Irrwicht meine größte Angst heraus und nutzen sie nun gegen mich. Ich habe schon einen Verdacht, welche Schurken dafür verantwortlich sind. Ich hoffe, sie machen einen Fehler und geben sich zu erkennen, wenn die Statuen verschwinden. Deshalb brauche ich Ihre Hilfe beim Entfernen der Statuen. Warum ich? Dafür gibt es mehrere Gründe. Erstens haben sie sich durch ihre Heldentaten gegen die Trolle in Hogsmeade den Ruf erworben, furchtlos zu sein. Zweitens, so makaber und abscheulich ein Demiguise auch ist, die meisten finden meine Angst unbegründet. Sie aber haben ihre Wirkung auf mich gesehen. Ich bin einfach mit meinem Latein am Ende. Ich kann mich einfach nicht in ihre Nähe begeben. Ich weiß sogar von zwei Statuen, die sich hier im Lehrerturm befinden. Vielleicht könnten Sie sie entfernen, damit ich meinen abendlichen Pflichten nachgehen kann. Ich helfe Ihnen gerne, Mr. Moon. Au, ich wusste doch, auf Sie ist Verlass. Erstens wissen Sie, wie man einen Desillusionierungszauber wirkt, richtig? Tun Sie das, bevor Sie nachts durch den Turm spazieren. Als nächstes stellen Sie fest, dass die Tür verschlossen ist. Wie kommen Sie rein? Hm, mit Alohomora. Und die Ausgangssperre? Ausgangssperre? Mumpitz! Sie sind ein bisschen wie ich früher. Die Schule lag mir zu Füßen. Und das habe ich ausgenutzt. Man hat mich dafür geliebt. Ach, das waren noch Zeiten. Äh, Die eine Statue finden Sie im Badezimmer der Vertrauensschüler und die andere im Krankenflügel. Viel Glück und äh, danke. Sou, ech léiere lo Alomo, Alohomora. Alohomora. Blann? Achso, déi, achso. Ja, natierlech. Macht Sinn. Äh. Sehr gut. Sie sind drin. Denken Sie dran. Mit dem Desillusionierungszauber kann niemand sehen. Dies ist schließlich ein verbotener Bereich des Schlosses. Alohomora. Gefällt mir gut, dat Abriechen. Loot, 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 Leit beklaue goen. Ja, supi. So, hätte man dat wohl besser net bäibruet. Well lo geet ab. Revelio. Nach eng Kéier wou een alt. Oh, Stufe 2. Wat huet den Omnius Gaunt da fir ellen Aen? Was huet dat? En ass blann. Ah jo, kuck mech an, okay. Oh Mann. Tut mer leed. Ja. Gesäis de, ech mag keen Ënnerscheed tëscht blann oder net blann. Ellen Aen sinn ellen Aen. Onméiglech. Das ist schon ein bisschen unangenehm. Ja, okay. Fuck. Ech si guer net méi hannert der. Ech schwätz mat der Mauer. Ah, Famill Gaunt ass Famill mam Salazar Slytherin. D'Famill a Gaunt war äh, ah, okay. war d'Famill, wou d'Mamm vum Voldemort hierstaamt. Okay. Alohomora. Knuddelmuff. Oh, ech hätt gär e Knuddelmuff. Stéieren Tina, kaf dengem Brudder e Knuddelmuff. Okay. Revelio. Ich hoffe, du kriegst den Ziel vun denger Palme. Ja, dat, ech verstinn dat, dass du Angscht viru Knuddelmuffs hues. Ech hunn och Angscht viru Päiperleken. Oh, Knuddelmuff. Das, äh... Okay, dat weess ech awer net, wat dat ass. 4,25 Euro. Der Lehrer BPV spioniert den Max. Professoren nach. Horeca. Was? Ah, ah, okay, das ist okay. Einmal die Frais de tenue de compte. Ah, ich kratzen. Ah, han, han, Lux Diablos. Was? Mhm. Mir fährt steht do Lux Diablos dobäi. Luxor. Ach Gott, wie dumm. Ach, ich mein, ich muss gleich schlofen gehen. Aber 72 Euro, äh, 72 Euro. Ja, da hör doch. Mhm. Do ass den 2, 2, 5, 9. Boah, ech war elo gëschter fir d'éischt op der Tankstell zu Schneebrécken, déi nei. Yes, sir! Äh, dat ass ja grouss. Faszinéierend, wat s de fir eng Begeeschterung fir déi Tankstell hues. Ja, ech hunn se halt grad a mengem. Äh. Grad kenne geléiert. Wéi? Hm? Wat? Tankstell grad kenne geléiert. Nee, ech hu grad äh, bei mengen Auszich, Kontoauszich hunn ech dat grad gesinn, dass ech do war. Mhm. An ja. Wie läuft es mit deinen Klassen dieses Jahr? Nicht gut, würde ich sagen. Oh, ach ja? Ah, d'Ginny hat een Knödelmuff op der Schëller sëtzen. Das Badezimmer der Vertrauensschüler. Levioso. Accio. Revelio. Nun, ich sollte vielleicht meine Aufsicht beginnen. Professor Black weiß es wohl am besten. Aber die Schüler sind schrecklich enttäuscht, weil Quidditch Galionen auf Hufflepuff setzen. Hufflepuff? Nicht Ravenclaw? Ich kann eine vielversprechende Wette erkennen und Ravenclaw wäre keine gewesen. Jedenfalls nicht Yay, da kéint ech gläich den Guardium Leviosa bäibruecht. Leviosa. Ah Gott, ech muss dat, ech muss dat, ech muss mat ophale mat dem Leviosa. Kënns du soss an Däiwels Kichen? Nee, s verschäissen ech mer dat ganzt Spill domat, wann, wann ech bei all Wingardium Leviosa, Leviosa. Wéi mer ufänken, ja dann. Oh! Oh, hei war e Raum hannert enger Eidel verstoppt. So. Ech mengen ech ginn alt duschen. Alohomora. Dat weess keen. D'Tina wollt nach iergendeppes kucken. Diese Wüstlinge müssen immer überall für Ärger sorgen. Revelio. Also ech hat gemengt iergendwéi eppes op Netflix kucken oder sou. Nee, nee, nee. Sinn hei scho voll a mengem Rechmodus dran. Weess de, sou wéi där owes spillt. An ech hätt gären owes viru mengem Exits-Tableau ze sëtzen. Déi lescht Kick war perséinlech. Sie kann gut rechnen. Wat war denn do perséinlech? Nee, hei. Ach sou. Dach. Finanzen, Finanzen, Finanzen. Nee, ech loossen alles op mech duerkommen einfach. Ja, an wéi dat geet duer oder net? Wann net gees du bei d'Mamm. Ja. Déi huele mech mat oppenen Äerm op. Nee, et geet schon. Revelio. Ech liewen am Fong net deier. Dat ass eigentlich genau de Pro dat ass eigentlich genau de Problem bei de Steieren. Ja. Net deier liefs. Ja. Dat ass genau de Problem. Ja, mee gutt, da kréien ech zwar manner Steiern erëm. Nee, du muss nobezuelen. Haha. Ja, dat heescht, du beziels am Fong manner. Du beziels am Fong manner. Äh, Dass du méi ausgëss, ja. Dass du méi ausgëss. Ganz genau. Ja, mee gutt, da ginn ech halt d'Sue fir aner Saachen aus, amplaz d'Steieren, ne? Hä? Nee, du muss Saachen, du muss Sue fir Saachen ausginn, déi s de ofsetze kanns. Zum Beispill. Nenn mer eppes. Hallo, Mister Moon. Ich habe die Monde, die ich sammeln sollte. Sie sind so furchtlos, wie ich gehofft hatte. Ein ausgezeichneter Beginn. Wenn wir noch mehr sammeln, könnten wir Hinweise darauf erhalten, wer hinter all dem steckt. Natürlich habe ich zuerst Peeves verdächtigt. Er hat den letzten Hausmeister Rancorous Carp mit seinen unerträglichen Possen in den Vorruhestand getrieben. Aber das erklärt doch nicht den Irrwicht in Hogsmeade, oder? Nein, ich bin entschlossen, mit Ihrer ah, Hilfe die Identität meines Peinigers herauszufinden. Nee, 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 das ist richtig, das ist richtig. Du hast recht. Wie immer. Das klingt spannend. Ich würde Ihnen gerne helfen, dieses Rätsel zu lösen. Sie sind ausgesprochen freundlich und gebildet. Und ich ja, kann Ihnen äh, im das vielleicht Gegenzug soweit. für Ihre Dann Hilfe auch nehmen die etwas ich keinen Schlüssel. Denken Sie daran, dass die Monde nur nachts zu holen sind. Mhm. Deshalb rate ich, Ist der wenn Koffer noch nötig, geparkt, oder? Desillusionierung Nee, zu Tina, benutzen. schon ein... Soss Tina, wann ich den Koffer net gepak hätt, da wieren dann äh, Gut. Ich halte also die wann ich Augen net offen. ausgeraumt Das hätt, wäre dann hätt ich nett. einfach och keng Kleeder méi. Ech hat ech meng meng Ich ganze wusste, Kleederschar dass auf ich mein mich an geholl. Sie wenden kann. Wier witzeg wann däi Koffer da verschwonne wier. Fir doheem gëllt dat net, gell? Also wann däi Koffer verschwënnt, wann s de wann s de erëm am Heemechtland ukënns, do gëllt dat net mat ech gi mer nei Nee. Kleeder kafen an ech ginn d'Rechnung eran. Nach eng Kéier Tina. Mä wann s de wann s de beim Réckfluch, wann do de Koffer verluer geet, dann hues de keen Ach sou, ja, Usproch okay. op Suen. Ja, okay, okay. Ah, en Ja, mä Funke. wann s de sees, du hues alleguerten déi Kleeder, ech hat och all déi Kleeder, all meng Kleeder, wou mer elo nach passen. Ja, ja. Witzeg. So Leute, ech maan de Stream lo aus, et geet dicke duer, ech muss lo schlofen. Ja, ech maan och just nach eng Quest an da sinn ech op. Ech hunn haut schon de ganzen Dag geschafft, ech hunn haut bis 11 Auer gepennt, awer nëmme well mer e bëssen nach e bëssen Jetlag haten, ne, also mee du sinn ech um 11 Auer opgestan mat de Wieder, oh fuck, et ass 11 Auer. An hunn ech de Computer ugeschmass, hu mer Kaffi gemaach. An du hunn ech bis 20 Minutte virum Stream hei duerchgeballert. Ui. An elo hei de Stream nach geballert. An jo. Du hues jo nëmme geballert haut. Ech hunn haut nëmme geballert. Geballert, geballert, geballert. Ballern. Hm. So, lo maache mer nach iwwerall déi nerveg Ausrufezeichen hei ewech. Ja, ja. Ja, ech man och just nach déi hei Quest an dann äh, an op. Net sech ausgequest. Ah, ja, dann hör mer mol Lumos. Wo ass mäi Lumos? Du ass Lumos. Lumos Schmumos soen ech ëmmer. Ah ja, déi Ranken, déi kennen een och aus dem Film. Teufelsschlinge. Ja. Ja. Sie tötet voll Wonne, doch schmort in der Sonne. War das, war das so de Sproch? Ja. Ah. D'Hermine huet se awer net mat Lumos ähm, opgehal. Dat war en anere Sproch. Mat wat dann? Weess ech net méi. Weess net méi wéi dee geheescht huet. Sou. A gläich Level 21. Wat sees du dozou? Tschüss, ech gi schnell duschen. Waant, waart se. Tschüss. An Ciao, Trollpopel Tina. brauch ech nach. Trollpopel? Ja, ech brauch nach en Trollpopel. Cool. Ja. ja. Flussgras muss ech pflanzen. Ups, falschen Zauber. Okay, wéi komme ech un déi Truh? So Leute, Stream ass aus. Merci fir jiddereen deen haut do war. Bis dann.